Nuannaarsinnaasumik. Niaqquppit nuannaarsunik. Aqunneqarui. Sapinngisamik qimatsaliuk. Nipilersorfigitilaariaratta, anersaartilaariaratta, taava massakkut ilanngutassiamik takusaqassaagut. Tassa kalaaleqativut 17.000 tungaanoortut Danmarkimi najugaqarput. Odensemi kalaallit illuanni pulaalaarpugut. Kalaallit Danmarkimi najugallit Odensemi naapitagut aperaagut Danmarkimi najugaqaraluarlutik Kalaallit Nunaanni qinersineq malinnaavigineraat. Tassa unalimi kalaaliugama malinnaasarpunga nunatsinnut tunngasuni ila. Soorlu Facebookikkut aamma malinnaasinnaassorujussuugut aamma. Massakkullu aamma assut qujanngilernikuullugu soorlu ila toqqaannartumik nunatsinni pisut malinnaaffigisinnaallugit siullermeerninngaanniit. Qinersinermik malinnaasarpunga Facebookimi. Taavalu ilaatigut KNR-ikkut Qanoruukkut. Malinnaarujoorpunga tamatiguunngikkaluaq kisianni pissangatigivara qinersinissaq qanoq inerneqarumaarnersoq, pissutigalugu massakkoqqissaaq nunarsuatsinni nunarput eqqartorneqarpallaaqimmat. Allanngornersuaqalerama massakkut. Qanoq ineriartorneq nunarput pingaaruteqartorujussuaq malinnaavigalugu. Uagutsinnut nunarput. Malinnaavigerusuttorujussuakka. Kalaaliugama aamma pissanganarnermi. Malinnaasartukuluunikuuvunga qangali. Kikkut tamarmik assigiinngitsut oqallitsit malinnaavigerusuunaavittarpakka. Qinersinissamummita tunngasunik oqaluuserisaqartarnerlutik. Taava aamma kalaaleqatigut naapikkaangakkit aamma tassami isumasioqatigisarpakka aamma ila. Taakku taava aamma assut iluartarpoq soorlu ila qaninnerusarami taamaalluni. Soorlu isummat assigiinngitsut aamma tassuunakkut aamma pisarami ila. Taava nunatsinni soorunalimi illersortarpakka Kalaallit Nunaannut tunngasunut, soorlu ila pisunik assigiinngitsunik. Danmark Danmarki sorparujussuarnik aningaasanik nunatsinninngaanniit annissuigami. Taanna annertuumik assortuussutigisarparput kammagalu. Oqaloqatigisartorujussuuarput aamma ilaanni kammagik sukuluukkakka allaat isumaqatiginngikkaangatta oqqaasattut nipeqartarput. Immaqa inuit nalisuugunittugut eqqarsassagaluarput kakkaak ukua oqqallaqqikkamik. Kisianni tamatta isumaga annissortissaagatsigit qanoq isumaqarnersugut malinnaavagisarput qinersinissamut tunngatillugu oqallisaat pillugit. Kikkummita partiini ilaa apeqqutaallutik suna siunertarineraa tassami oqallisaat assigiinngitsorujussuupput. Nunarput matoqqasorujussuunikuugami ilaa. Taava massakkut suna imaaliallaannaq massakkut ilaa nunatsinnut ingerlasarput ilaa. Taava taamaalluni aamma malunnartumik kalaaliussusermut aamma tunngasoq aamma tassani aamma tassa oqaloqatigiinnitsinnut aamma imaattortarpoq. Ingerlaannarluni aamma takkuttarpoq ilaa. Taavalu aamma nunani allaninngaanniit aamma tikeraartorpassuit aamma ilaa tassuunakkut aamma eqqaaneqartuaannangajattarput ilaa. Taamatut oqaloqatigiinnermi ilaa. Taamaalluni soorlu ammariartorneq ilaa aamma tassuunakkut aamma malunnarami. Ja, soorlu takusinnaasatsitut tassa aamma Danmarkimi kalaalerpassuaqarpoq, Danmarkimi najugalinnik ilinniartut soraarnerussutisiallit allallu. Taakkua malinnaasorujussuusut tassa taamaalilluta aamma paasivarput. Taanna nalinginnaasuunnguatsiarpoq aamma taanna ungasikkaluaraangatsigu nunarput taamatut malinnaasarluta. Jens Erik. Tassa taamaappoq, inuiaat suugaluartulluunniit allanut nunanut aamma nunasiaamik nunatoqqamik malinnaajuaannarput. Aamma kinguaariit arlallit nunami allamiissimagaluarmilluunniit nalunut ajorpaat ilaqutaqarfigalugu, pinngorfigalugu taamaattumillu soqutigiuaannarpaa aamma pissutsit nunatoqqaminnik qanoq innersut. Tupinnartoqanngilaq aamma uteqqittoqartarpoq ilaatigut. Taamaattumik tupinnanngilaq malinnaajuaannarunik. Ilaqutaqarpassuaqarput aamma maani Danmarkimiittut. Ja, aamma eqqaamassavarput soraarnerussutisiaqalerlutik nuuttuinnaallit kisianni aamma napparsimaveqarfimmi maani passunneqarsinnaanertut immaqaluunniit passunneqarsinnaaneq naammaginagu Danmarkimi nuuttoqartarpoq. Imaappoq nuunnissaminnut eqqarsaateqanngikkaluarlutik kisianni pisariaqartitsivinnut aallaavigalugu nuuttarput. Kalaalerpassuit. Kuupik. Tassa oqaatigineqarpoq 17.000 missaanniittut. Kisianni ila tassa pisortatigoortumik kisitsisit. Uanga isumaqarpunga amerlanerujussuusut 20.000 sinneraat. Taavalu siulittuutsigineqarluni kisik qanormaa kisitseqqissaartarfimmiippoq. Massakkut noorartut nunatsinninngaanniit inunngortartullu taamaaginnassappata. Taava 40.000-iinnanngussasugut ukiut qassiugaluarnersut qaangiuppata. Taanna ajornartorsiut uanga isumaga naapertorlugu annertoorujorujorujussuuvoq. Taava ila 40.000-iinnanngussagutta. Qanoq ikitsigissagatta naalagaaffinngorusullutalu. Isumaqarpunga ajornartorsiut annerpaat ilaginngaat. Taanna oqallisigineqanngitsoq. Aamma qineqqusaartuninngaanniit oqallisigineqanngitsoq. Tassaavoq nunatta inuerukkiartornera. Nunap inuisa najugaqarfigerusunngisaat. Soormitaava una qineqqusaartuni taanna annertunerusumik sammineqanngitsoq? Immaqa annernarpallaaqimmat imaluunniit qunugineqarluni isigineqartoq. Taamaammat uanga tassami aamma naalakkersuisuni siulittaasuunerma nalaani taanna utikattumik eqqaallattaanikuuara. Nunarput pilerinartuusariaqarpoq najugaqarfigissallugu. Inuisa qimagaarunikku taava tunngaviusumik arlaannik ajortoqarpoq. Soorlu ima peqqinnissaqarfik, atuarfik allallu eqqartorneqarput. Kisianni ila tunngaviusumik arlaatigut ajortoqarnera taanna immaqa oqallisiginerusariaqaraluarparput. Jens Erik Angaaput. Tassami taamaappoq, eqqartorneqarnera pingaaruteqartorujussuuvoq aamma pisariaqartorujorujussuuvoq. Annernarsimasinnaavoq, kisianni aamma nalunngilarput sivisoorujussuarmik taama pisoqarsimanera suliarissallugu ajornakusoortorujussuusinnaavoq. Ikiliartornerput aamma isumaqarpoq akileraarutit isertinneqartartut ikiliartortut. Taakkuuppullu atugarissaarnitsinnut ullumikkut napparsimmaveqarfinnut, ilinniarfinnut, atuarfinnut, meeqqerivinnut, utoqqaat soraarnerutissiassaannut, siusinaarluni suliunnaarnersiutitsilinnut, innarluutilinnut, atugarissaarnikkut aningaasartuutissatsinnut akiliutissagut. Taamaattumik ajornartorsiutaavoq. Aamma eqqarsaatigilluaqqissaartariaqarpoq ilumut qanoq iliuuseqartoqarnissaa pisariaqalinnginnersoq. Aamma soorlu ukiuni makkunani eqqartorneqartartut ilagivaat soorlu uanga 60-ikkunni inuusut amerliartuinnaavittugut, taava imaluunniit amerlasugut, taavalu aamma soraarninngornissarput qanittuararsuanngortoq. Taavalu aamma isumaginiarneqartussaassalluta aamma utoqqaligutta. Massakkullu inulerisunik amigaateqareerluta. Taassuma mumikkiartuaarnissaa sulisinnaasunik amerlanerusunik pissarsiniarnerput. Oqaluuserissallugu itinerusumik tunuarsimaarfigineqartoruna, Kuupi? Tassa taanna nunatta inuisa ikiliartornerat. Taavalu aamma inuusuttut 3000 missaat. Ilinniarfeqanngitsut, suliffeqanngitsut, adresseqanngitsulluunniit. Ila ajornartorsiutit taakkua eqqaaneqarneq ajortut. Kisianni tunngaviusumik ajornartorsiutigut. Taakkua aaqqinngikkutsigit isumaqarpunga arlaatigut ajortoqartoq. Aamma aqutsinermi sapiissuseqartariaqarpoq eqqaassallugit, oqaluuserissallugit, saqqummiutissallugit, ammasumik, sooruna taamaattoqartoq. Jens Erik. Aap, inunngortartut ikiliartorput, utoqqaliartortut amerliartorput, imatut paasillugu aamma toqusartut ikiliartorput. Taamaattumik akileraartarnermut ila isaatitsisut, sulisut, sulisartut aamma ikiliartorput taamaalillutik. Illuatungaani oqaluppugut nunatsinni aamma suliffissuarnik pilersitsisariaqarluta. Aali sulisussanik aamma amigaateqareerluta. Ila, tamakkua aamma eqqartorneqartariaqarput. Mattullu tamaani nunatsinni inuusinnaanngilagut, ineriartussagutta inatsisitigut aamma qulakkeertariaqarparput, maanga nunasitsissagut allanik qanoq pisinnaatitaaffeqassappat. Ja. Ila. Taamaattumik uanga nammineerlunga ikiliartornitsinni illuatungaani pisariaqarsinnaavoq nunani allaninngaanniit aamma akuersaartariaqarnerput, atugarissaarnerput taamaatiinnassagutsigu maani suliartortussanik akuersaarnissarput. Tassami ilanngutassiami takuarput ila kalaaliugama malinnaavunga. Taamatut oqaqattaartut. Taakkua 17.000 pisortatigoortumik. Naatsorsukkat. Kisianni taakkua utertinnissaat imaluunniit 1000-innguilluunniit, 500-nnguilluunniit utertinnissaat taanna isumaqarpunga suliassaasut annertooq. Aamma ila uani qineqqusaarnermi eqqaaneqanngitsut ilagivaat aningaasartuutissanik tamarmik neriorsuipput. Kisianni suminngaanniit isertissallugit oqaaseqartoqarneqassanani. Taanna aamma isumaqarpunga imaattoq allannguinissamut inuit patsisiginngaat. Taamaalilluta paaseqqiinnarparput naalakkersuisunngorumaartussat suliassaaleqinavianngitsut. Ilaanarnavianngitsut. Maanna suleqatitsinnut, Nunarsuatsinnut nuussaagut Mariamut, Inuit Ataqatigiinni niippaluttut tusaamanarpoq Nuummi. Massakkut Nuuk Atersortarfianiippugut takusinnaasatsitut nipilersortut aallartereernikuupput, inuillu nuannatsilereerput inoqaqaaq. Nikorfaqatigaara Nuummi Inuit Ataqatigiit siulittaasuat. Maannamut qanoq ingerlavisi? Tassa maannamut takusinnaasatsitut nuannaarneq aallartereernikuuvoq. Nuqartualaalereernikuuvugut, nipilersortut apereernikuupput, taamaammat unnuk aallartilluarivippoq. Qineqqusaarneq eqqarsaatigalugu, qanoq naammassinersi qanoq igiviuk? Tassa soorunalimi sapinngisamik pissutsit piviusut aallaavigalugit taanna oqariartuutigineqaqattaartut taakkua, oqariartuutigineqartut saqqummiunneqaqattaarput, qineqqusaarnerup ingerlanerani, pissutsit piviusut taakkua toqqammavigalugit qineqqusaarneq ingerlapparput. Allaninngaanniit tusaaqqusaarutaa-annaanatik kisianni pissutsit piviusut aallaavigalugit qineqqusaarneq. Takusinnaalereeraluarparput nipilersortut aallartereersut. Unnummut qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa unnummi maani katerisimaarujussuuvugut, tusaarpiaginnakkit apeqqutit taarpinaaru. Nipilersortut aallartereeraluarput kisianni unnuk sinnera qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa soorunalimi malinnaarujussuuvugut, aamma maani unnussiorneq ingerlalerujussuarput, imaat inernerit taakkua saqqummiunneqaraangata, imaat nuannaarutigerujussuarmik maluginiarpara nunaqarfinni, imaat nunaqarfinni pingasuni taagorneqarlualaarsimallutik, Aaqqassimiuni taaneqalaarluarsimavoq, Inganikumi taaneqarlualaarsimavoq, aamma Ikamiuni taaneqarlualaarsimavoq, taamaammat neriuuteqarpugut taagorneqarlualaarnissatsinnik aamma. Kingullermi qinersineq eqqarsaatigalugu Inatsisartunut, massakkumut killiffik eqqarsaatigissagaanni qanoq inissisimanersi ilaasiuk? Tassa massakkumut inissisimanerput ajorinngilarput. Soorunalimi neriuppugut ingerlaqqissinnaalluta tassani siulittut. Inuit massakkukkut tamanna oqartussaaqataaneranni qinersisartut tamanna aalajangertussaavaat massakkukkut siuttorerusunnerlugit. Ilumut iluarisimaarsimaguniuk Inuit Ataqatigiit aamma siuttuuinnassasoq taakkua qinersisartut aalajangertussaavaat, taannalu aamma utaqqiumaarparput. Unnussiorluarisi. Qujanerujussuaq ilissilu. Maanngaanniit katersortarfimminngaanniit qujavugut, studiamullu uteqqissaagut. Nuummi katersortarfimminngaanniit maannakkut avannarpaqqilaartussanngorpugut. Partiit katerisimaarfiat Sisimiuni maanna Raajami pisoq pulaarfigilaartussanngorparput, suleqaterput Ole Petersen, assiliisualu Brian Mølgaard, taava piareersimapput. Taamaappoq. Maannakkut Raajamiippugut, Sisimiut illoqarfiata kujasissortaani maani ikkorsuit aqqutaaniittumi. Tamaani katerisimaarput Qulleq taavalu siulittaasuat, imaluunniit siulittaasup tullia Henrik Fleischer Erngannannguaq oqaloqatigissavara. Tassa unnuk manna partiit Sisimiuni kateriffii uteriaarujoorlugit tassa massakkut. Taavalu maani Henrik Fleischer. Tassa Sisimiunut attavik maannakkut iluatsinniarneqarpoq, nipaa iluarseriarpat Sisimiuninngaanniit neriuppugut aamma iluatsissinnaajumaarlutigu, kisianni isiginnaartunut ilisimatitsissutigisinnaasarput tassa illoqarfikkaartumik kisitsisit takkussarnissaat tassa Erngannannguaq piareertoqallattaalertussaavoq. Taamaattumik erinarserianngitsoq illoqarfikkaartumik kisitsisit taajorneqalerumaarput. Taava illoqarfikkaartumik taajuinissami tassani ilisimatitsissutigilaassavarput tassa illoqarfinni kisitsisit katinneri takutinneqartussat tassaajumaarmata illoqarfiup taavalu nunaqarfittaasa kisitsisai ataatsimut katillugit tassani tassa takusaqarfigillattaajumaaratsigit. Maannakkut Sisimiuni nipaata Iluatsinniarnerani maannakkut Qaqortumut nuukkallassaagut, Jørgen Simeonsenikkut maannakkut sumiippamila? Ja, tassa Qaqortumi Inuit Ataqatigiit katerisimaarfianniippugut, tassa Kuupalaannguami katersortarfiit eqqaralaannguani Kuupalaannguaq tusaasinnaavarput. Tassa Inuit Ataqatigiit aamma makkua unnussiuarput. Taavalu Inatsisartunut qineqqusaartitaasa ilaat, tassa Qaqortumi Inuit Ataqatigiit Lars Salik Henningsen Kielsen apersilaasoqarput. Lars Salik, qanoq ippit? Tassa ajunngilaq, aamma pingaartumik Igalikkumi Qassiarsumi Narsamilu siuttuunerput paasillugu assut nuannaarpoq. En, to, tre! Nuann! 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 Ja, ja. Qineqqusaarnersi qanormi illit naliliiffigisinnaavigit, qanoq ingerlasimanersi? Ingerlalluartutut oqaatigisinnaavara tassa una maannakkut toqqissisimanarluinnartumik maannakkut ingerlagatta taavalu aamma partiit tamatta aamma eqqissilluta ataqatigiissumik ingerlagatta maani taavalu aamma Nanortalimmi taavalu aamma Alluitpaani eqqissivilluta ingerlaarujoorpugut nuannersumik. Tassa una eqqaaneqallattaagami ukioq manna qineqqusaarneq tassa pingaarutilerujussuusoq siornatigut sanilliullugu. Illit qanoq isumaqarpit? Tassami aamma uanga taama isumaqarpunga pissutigalugu aamma ila nunatta avataani qanoq isigineqarnerput maannakkut aamma uivertarsuit akornanni nunami maani qinersilerpugut. Taamaattumik aamma taanna pissanganartuusoq soorunami nunap qanoq siunissaa ilumut qanoq ilusilissanerlugu uani pissutaalluinnarmat. Tassa oqarputit soorlu Narsami Igalikumi Inuit Ataqatigiit amerlanerussuteqarput. Qanormi unnuup sinnerani qanoq naatsorsuuteqarpit Inuit Ataqatigiit angusaqarnissaanut? Tassa neriulluarpunga aamma inuiaqatigiit takutippaat aamma suli tatigiinninnertut tassaniittoq. Aamma suli neriulluarpugut. Qanormi illit Inatsisartuni suliassani suut pingaarnerpaasorivigit naalakkersuinikkullu ukiuni tulliuttuni sisamani? Tassami pingaartitat immaqa isumaginninnikkut inuussutissarsiornikkullu taakkua pingaarnerpaat ingerlassinnaavarput. Taavalu aamma nunanut allanut aamma politikki taanna qiviarneqarsinnaavoq, aamma qineqqusaarutitit ilagivaat aamma soorunami namminersornermut inatsit taanna qiviarneqarnissaa. Ulluinnarni immaqa atikkat taakkua aamma pingaartorujussuartut aamma inuiaqatigiit taakkua eqqartorpaat. Tassa qinersisoqartarnerani siuliani sanilliullugu Inuit Ataqatigiit unnussiorfiini siornatigut ineqartorujussuusarami massakkut taamaapallaanngilaq, suna pissutaava? Tassami arlalitsigut peqquteqarsinnaavoq, siornatigut qaava festivalimiittarnikuuvugut suli anginerusumik taavalu aamma nipilersortoqarluta. Taava misilittagaqarfigilernikuuarput nipilersortoqaatigaluta tamalinnaaniarsariluta. Taanna immaqa ikilisaaqataasutut uanga isigisinnaavara. Unnuk manna qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa eqqissivilluta tamaanerujuusugut nuannisarluta malinnaalluta kisitsisit takkussortut malinnaaffigalugit. Yes, Qaqortumi Inuit Ataqatigiit qineqqusaartaasa Lars Salik Henningsen Kielsen, qujanaq apersilaarsinnaagassi. Qujanaq. Nuann, nuann, nuann. Qaqortuminngaanniit maani Kulturip Illorsuanut Katuamut taamaammat pulaartussanngorpugut, tassani katerisimaarput Siumup Nuup immikkoortoqarfia, suleqaterput Kaapa Olsen takanna piareersimarpaluppoq. Tassa maani nipaarutiffaffaareruttornerata nalaani Siumukkut ikani qittatillattaarlutillu pipput. Naluara qanoq nipilutiginersoq tusaasassaanersoq. Siumup siulittaasuata tulliap Vivian Motzfeldt, ilissi unnuk qanoq atorpisiuk? Tassa unnuk nuannersumik atorparput aammalu qineqqusaarnerup ingerlanerani peqatigisimasarpassuagut allallu aamma Siumukkunnut ilaasortaasut nuannisaqatigalugit maani Katuami unnussiuaarpugut. Maannamut inernerugallartut arlaatigut malinnaaffigivigit? Inerniigallartut takullattaarpakka, kisianni pingaarnertut ukua peqatigisagut taakku peqatiginerit pingaartinnerullugit qiviallattaarlugu aamma takusinnaallugu sumiiffiit ilaanni Siumut ajunngitsorujussuarmik angusaqaqattaarput. Maannamut killiffissi qanoq igaajuk? Tassa maannamut soorunami killiffik siusippallaarpoq oqaatigissallugu, oqaatigeriikkattut sumiiffiit ilai siumut ajunngitsorujussuarmik angusaqaqattaarput, taanna nuannerpoq, neriulluarnarpoq. Suna ilissi peqqutaasoraasiuk taamatut angusarissaarsimappat siumut piffiit ilaanni? Tassami suliat nunarujussuarmi amerlavallaarnata unammilligarpassuaqarpugut, ila aamma qineqqusaarnermi taanna qulequttat assigiinngitsorpassuit inuit atugaanni tunngasut taakku sammineqartorujussuupput tupinnanngitsumik. Kisianni pingaarnerpaatut soorunami tamatta sulisugut ila inuiaqatigiittut ajunnginnerusumut, aammalu atugarissaarnikut ajunnginnerusumut inissinnissiunertaralugu. Tassa massakkut unnuk tamaanga killippoq, naluara qassit procenterluinnarmut killinnersugut. Ukua partiit taama amerlatigineri arlaatigut sunniuteqarpaat? Tassami soorunami qinersinerup agguataarnerani tamakku tamarmik sunniuteqartussaapput, ja. Unnuk qanoq naatsorsuutigaasiuk inerneqassanersoq? Unnuk qanorluunniit inerneqaraluarpoq, inuiaqatigiit qanoq ittut siuttoqarusunnerminni taasisimanerat ataqqisassaavoq, taannalu utaqqissavarput qanoq ittut inerneqarumaarnissaa. Tassa qittatillattaassuusi unnuup sinneraa? Sullattaassuugut? Qittatillattaassuusi. Tassa nipilersortoqarpugut nuannersorujussuarnik, aamma ataatsimoorpugut Siumukkormiutut nuannisarluta. Vivian Motzfeldt, Siumup siulittaasuata, qujanarsuaq. Qujanaq ilissilu. Tassa maanngaanniit Katuaminngaanniit Siumukkut ataatsimoorfianinngaanniit qujagallarpugut. Taava tassa kisitsisit siulliit maanna takkummata takulaassavagut, tassa Qeqertarsuarmut nunaqarfiinullu tunngasut. Una ilisimatitsissutigilaassavara illoqarfiit nuisikkaangatsigit tassaasarmata nunaqarfiit ilanngullugit. Atagu qimerluulaariartigit taakkua kisitsisit. Takusinnaasatsitut tassa Demokraatit partiini annerpaatut tassani taaneqarsinnaapput, taakkua siuariarsimagamik 25,9 procentimik. Naleraq tulliupput, taakkua 15,3 procentimik siuariarsimasut. Inuit Ataqatigiit kinguariangaatsiarsimapput, tassani takusinnaasavut malillugit 29,7 procentimik kinguariarsimammata. Atassut siuarialaarsimavoq 4,1 procentimik, Siumut kinguariarsimavoq 14,8 procentimik, kiisalu Qulleq taanna tassa taaguunneqalaarsimalluni. Kisitsisit taakkua siulliit takusagut nalilissagussigit qanoq eqqarsarpisi? Jens Jørgen Poulsen. Tassa eqqaamanerlunngikkuma, Demokraatit aamma qinersivimmi kingullermi Qeqertarsuarmi amerlanerussuteqarput. Imaappoq Qeqertarsuarmi Demokraatit taaneqarnerpaapput. Uani takusinnaasara malillugu 50 missaani amerlariaqqissimapput qinersisaat. Ja, Jens Frederik ingerlalluartorujussuuvoq. Taama uanga taasariaqarpara. Qineqqusaarluartorujussuuvoq aamma malunnartorujussuuvoq politikkikkut assut ukiuni kingullerni perorsimasoq. Qineqqusaarnermi kingullerminngaanniit massakkut ingerlalluarnerujorujussuuvoq aamma inunnut tunnganerusunik assorujussuaq Demokraatit ukioq manna samminnipput, siornatigut inuussutissarsiorneq assorujussuaq sammisarpaat. Inunnut tunnganerusunik samminnipput. Taamaattumik taanna ilimagivara aamma nuisippagut uku. Siuariataasimasoq. Utoqqatserpunga. Kisianni kikkuunerit takulaartigit taakkua. Tassa taaguunneqarnerpaasimasut oqaatigisattut illit ilimagisattut tassaavoq Jens Frederik Nielsen, 100-nik taaneqarsimasoq. Kuupik. Tassa Inuit Ataqatigiit 30 procentinngaanniit kinguariarsimapput. Taanna uanga eqqumiinngilaarpara. Kisiannili imaappoq piffissaq kingullermi atorneqartut pissutsit pisuusimasinnaanerat taavalu immaqa aalisarnermut inatsit taanna aamma pissutaaqataassooq. Kisianni Demokraatit siuariarsimanerat taanna eqqumiinngivallaanngilara. Naleqqap siuariarsimanera eqqumiinngineruara Demokraatininngaanniit. Ata ukua inunnut tunngasut takoqqilaariarutsigit tassa Jens Frederik Nielsen Taaguunneqarnerpaassimavoq tulliullunilu Pele Broberg taanna 68-inik taaneqarsimalluni. Tassa taanna siuariartutut ilaatigut taasap Naleqqap Kuupik. Tassa Pele Brobergikkut sumut nuunnikut Sisimiunut. Aap. Sisimiormiunngornikuuvoq. Kisianni tassa Naleqqap taanna uteqattaagaa uagut taaginnassavatsigut taava suna tamarmi aaqqissooq. Immaqa taanna inuit akorsimavaat. Taavalu maluginiagara aajuna aamma Naleqqaminngaanniit Aki-Matilda Høegh-Dam 33 taaneqarsimasoq. Taavalu Hans Enoksen kingullerpaajulluni aajuna qulinik taaneqarsimasoq. Taakkua maluginiarpakka. Una aamma eqqaarusunnarpoq soorlu Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte Bourup Egede taaguunneqarnerpaani normu fireratut inissisimammat. Aap. Jens Erik. Aap, normu fireratut taanna inissisimavoq. Aamma naalakkersuisuut siulittaasuunerata nalaani inatsisinik assigiinngitsunik annertungaatsiartunik allanngortoqarpoq. Inatsisinik annertungaatsiartunik allanngortoqartillugu naalakkersuisunut taanna akeqartuaannangajattarpoq. Ila kisianni ukua aamma misissuataariarukkit takusinnaavara arlalippassuit Qeqertarsuarninngaanneerput. Uku uani taaguunneqarsimasut taavalu aamma Qeqertarsuup Tunuaninngaanneersuullutik. Ataasiakkaat eqqaasagaanni soorlu Anne Wangenheim kujataamioq taanna aamma qineqqusaallaqqippoq aamma inuit atugaannut saqqumilaartorujorujorujussuuvoq. Taamaattumik isumaqarpunga qineqqusaarnerup nalaani inuit taakkua eqqartorusutaat inunnut tunngasut tassani aamma takussutissaasoq. Ukua aamma soorlu pissangatigineqartut ilagivaat tassa. Naleqqamut tunngatillugu Pele Brobergillu aamma Aki-Matilda Høegh-Damillu qanoq imminnut nikingatigissanersut. Uani takusinnaavarput tassa kisianni siulittaasoq suli tassa siuttuusoq. Kuupik. Tassa marloriaat sinnerlugit Akimut, Akip taaguunneqarneraninngaanniit marloriaat sinnerlugit taaguunneqarsimavoq. Taavalu maluginiagara alla tassaavoq taasiartortoq 78 procentiusimasoq. Taanna nuannaarutissaavoq soorunalimi. Atu, ukua uterfigeqqilaartigit illoqarfik qanoq nunaqarfiilu eqqarsaatigalugu qanoq taasiartornerat agguataarsimanersut. Tassa taamatut isikkoqarpoq Qulleq aamma taaguunneqarsimavoq pingasunut. Suu. Jens Erik. Uani maluginiagassaavoq siullermik saqqummeqqaarmata kisitsisit ila Naleraq siuttuuvoq, imaappoq Qeqertaq siulliulluni saqqummerpoq, tassani immaqaluunniit imatut qanormaa Qeqertaavama Kangerluk. Aap, ila, nunaqarfia. Saqqummeqqaarmat Atassut tassani, ja, aap, siuttuuvoq. Aap. Taava illoqarfiit saqqummermata mumissimapput. Aamma taanna nalinginnaavoq illoqarfinni kisitsisit ukununnga ila aalisartunut piniartunut tunnganerusuni sammisaqartilluta nunaqarfiit imaluunniit isorliunerusut taakkua aalisartunut tunngasunik taasinerusarput. Piniartunut tunngasunik ila ulluinnarigamikkit aamma taakkua. Taava illoqarfinni pigaangatta illoqarfinni atukkanut annertunerusumik sammisalinnut aamma saattarput. Tassa allanngorsinnaasarput. Allanngorsinnaasarput, ukua ulluinnarni atugartik aallaavigalugu qinersisartut nunatsinni malunnartorujussuuvoq. Tassunga killitsilaariarlusi tassa oqarfigineqarpunga Sisimiuninngaanniit aamma Sisimiunut aallakaatitsinitsinni Sisimiuninngaanniit ilanngutassiisussat maanna piareersimasut takanna. Tassa Sisimiuniippugut inerniartarfimmi Pop Rajami. Siullermik nuigaluaratta nipaani ajutuulaaratta maanna aallaqqaataanilaaginnassaagut. Maani Rajami Partii Qulleq qinerisimaartitsivoq. Maanilu oqaloqatigissavara partiip siulittaasuata tullia Henrik Fleischer. Henrik Fleischer, partiit siorna pilersipparsi. Ukioq manna qinigassanngortitsinissamut killigitisaasoq nalliutiliussoq atsiortitsinerit naammatsippasi. Tassa taamanerniit qinigassanngortitsinerit aammalu qineqqusaarnerit piareersalerpasi ulloq manna tikillugu. Kingumut qivialaaruit qanoq issimava? Aap, tassa unammillernartorpassuusimapput uagutsinnut. Uanga partiit nuna tamakkerlugu siulittaasut tulliuvunga. Taamaattoq tassa uani qineqqusaarnissamut aqqutaa imaannaasimanngilaq, atsiornernik katersineq ingerlaqqaarsimavoq taavalu qinigassanngortinniakkatta aamma nalunaarutiginiarneri. Unalu aamma unammillernarsimavoq qinersisarnermi inatsit. Sapaatip akunneri arfinillit atuuttaraluartut sapaatip akunneri tallimaannanngortinneqarneri. Taanna naluara sumi tunngaveqarnersoq aammalu angallanniarnikkut anoorit allallu akornutigisaqattaarsimavagut, taamaalilluta tikinniaraluakkagut inoqarfippassuit ukiummallu tikissinnaasimanagit. Nutaatut aamma qineqqusaarnerini suliarinnginnatsigu aamma qineqqusaartitseqqaarneq, ilisaritinniarneq, tamakku tamarmik unammillernarsimapput maannamut. Tupinnanngilaq aamma inoqarfippassuit suli nalummatigut. Kisianni uku ornittagut takujumaarpagut qanoq kisitsisinit takutsitsiffigiumaarnersut. Illimmi nammineq qanoq oqaatigisinnaaviuk, tassami ilisaritippusi, sassarpusi, qineqqusaaqataavusi, taava oqarnittut immaqa amerlanerit sassartitasi qanoq saqqumminerusinnaagaluartut, kingumut qivialaaruit qanoq saqqummernersi ippa? Tassa taanna oqarnittut assut unammillernarsimavoq piffissap sivikippallaarnera, taavalu aamma ukiugami umiatsianik orniinnarsinnaanagit inoqarfiit qineqqusaarfissallu. Taamaalilluta aamma amerlanerulluta eqiterniaraluarluta uku qineqqusaartitsinermut iluaqutissaatitaasut taakku aamma sapaatip akunnerinnanngortut aatsaat qinersinissamut pissarsiaragut. Taamaalilluta aallaqqaammut nammineq akilersorsimavoq qineqqusaariarnerit, aningaasarpassuillu nammineq akilersorallarsimallugit. Taanna aamma unammillernarsimavoq assut. Hinnarik, unnuk manna Raajamiippusi, qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa unnuk sinnera unnuaqeqqata tungaanut maani pilersortoqarluta una qinigaaffik malinnaaffigissavarput, qinersiffik assullu pissanganarpoq, aamma tamakku qineqqusaarfigut, nalunnginneqarfigut, taakku tikinneqariarpata ilimanarpoq kisitsisit qaffariangaatsiarsinnaaneri. Kisianni nutaajuvugut, sumilluunniit tarrarsorfissaqanngikkallarpugut. Nutaamik illiniliorpugut. Taanna maannaanngilaq. Henrik Fleischer, Qullermi siulittaasup tullia. Unnussiorluarniarisi, qujanarlu alakkaatilaarsinnaagatta. Uagullu qujanaq, unnuk naalluarisiuk. Taava tassa Sisimiuni partiit katersuuffiit aamma ornillattaakkagut taakkua nangeqqillugit maanngaanniit ingerlaqqissaagut, qujavugullu aallakaatitsivimmullu uteqqikkallarpugut. Suleqatitsinnut Ole Petersenimut qujanarujussuaq, tassa Olep nammineq oqarneratsigut kingusinnerusukkut Sisimiunukaqqikkumaarpugut. Sisimiuniit avannarteqqissaagut, Uummannamut maanna attaveqarfigivarput Fritz Mathiassen. Hallo, Fritzi. Hallo. Hej, Fritz. Tassa qinersisartuuvutit, una qanoq igisimaviuk sapaatip akunnerini tallimani qineqqusaarnerit? Tassa soorunami allatulli qinersisartuut malinnaanera aamma taanna uattut pigisimavara. Kisiannili ukua fjernsynikkut qineqqusaartitsinermi aqutseriaaseq uanga kipparippallaalaartutut uanga nammineq inuttut nalilertarpara, aamma massakkut aamma taamatoqqinnaaq nalilerusussinnaavara imatut paasillugu. Ukua qineqqusaartut ila annissugassat oqaatsit isumaat, isumannik killeqarpallaartarami. Taamaalillutik qinersisartunut angusassaraluit killeqalertarlutik. Tullissaanimut suut pitsaanerusinnaappat taava illit isumannik? Tassa taanna eqqaaqqiinnassavara taanna killeqarpallaamik taanna qineqqusaartitsisarneq una toqqaannartumik aallakaatitsineq eqqarsaatigivara. Tassa taannami immaqa sineriammi tamanut sakkutuaasarpoq. qineqqusaartitsinermi tassa taanna imaqarnerpaajusarpoq aallakaatitat TV-kkut. Taakkua kipparippallaamik ingerlasarneri immaqa allanngulaarsinnaappat aamma pisariaqavippoq. Ukua qinersisartunut isummat annissuussat aamma killeqalertarmata taanna kipparippallaamik ingerlasoqaraangat. Fritzi, una qineqqusaarneq aamma assersuutigineqarsinnaavoq USA-p aamma attorpaatigut, tamanna arlaatigut oqaasitalersinnaavigit? Tassa tamatta maluginngitsuunngilarput nunarsuarmioqataasugut. Una præsidentitut qinigaarlaaq uanga nammineq isinnik oqippallaamik taamatut oqariartuuteqarnera nunarput pillugu soorunami akuersaaruminaatsorujussuuvoq. Tamatta immaqa taanna qamani pigivarput kalaallit. Ataasiakkaat naluara qanoq innersut. Uanga ilanngullunga oqarusuppara una taamatut Qallunaat Nunaat atagallartilluta suli inatsit naapertorlugu ingerlagallartilluta suli immitsinnut pinngitsoorsinnaanngilagut. Una aningaasanik akiliiniarsarilluni tiguaaniarsarina naamik puiuinneraanni pitsaaneruvoq. Qanoq misigissutsikkut arlaannik attortipput nunarput taamatut USA-mit eqqartuinnarneqalermat? Tassami soorunami ila nuna pissaanilissuup taamatut pissusilersornera tamatta attortiffigisimarpasipparput, qanoq pissuseqartartut nalunngilagut tamakku nuna pissaanillu, soorlu assersuutigiinnarsinnaavara ukua naggueqatigut qanoq pineqarnikuuppat, aallaqqaammut oqaatsiminnik atueriaasia immaqa tammakkartutullu soorlu immaqa pinikuuvoq. Soorlu uanga assersuutigalugu taamatut pineqassagaluarutta. Taama inuiaqatigiinnut ikitsigaluta aamma taamatut pisoqarnissaanut takorluuisinnaavunga. Uanga kisianni eqqarsanngilanga imatut nunarput imatut akigineqassasoq aammalersuaq, nej, taamaattoqassanngilaq uagut. Rigsfællesskabimut atagallartilluta, inatsisigullu taamatut ingerlagallartilluta, suli taanna aqqut atortariaqarparput. Fritzi, tassa ulloq manna oqaatigineqarsinnaavoq qinersivimmi demokratiip ullua, illit ulloq nammineq qanoq aterpigit? Tassa uanga Inuit Ataqatigiinni tapersersuisoqaavunga. Taava ilanngullunga aamma oqaatigilaassavara aamma kommunimi sassartuuvunga maani Uummannap ulluani kisima. Taama oqartussaaqataanerat pingaarutilerujussuartut isummersorfiuvoq, tassa taanna sakkussatuaavoq tamatsinnut allannguinissamut. Tassa imaappoq tamatta qinersisartut ullorsiorpugut demokrati soraarutigerusullutigu. Taava soorunami qanoq inerneqarumaarnera taanna aalajangiisussaagami qinersisartut aalajangigaat taanna qanoq isikkoqarumaarnersoq taanna pissangatigaaq allatulli qinersisartutut. Toqqaannartumik attavigisarput Fritz Mathiassen, unnuk manna peqatigisinnaagassilu qujanaq. Noah, tassa aamma Uummannamut attaveqarpugut unnuup ingerlanerani, misilinnikuunngisaannarparput, alutornarpoq, ilaa? Alutornaqaaq aamma Uummannami ilanngutassiaq aamma takuarput, Uummannami ullup ingerlasimanera takullunga aammalu toqqaannartumik ilaa Fritzikkut Pavia Nielsenilu attaveqarfigivagut. Taamaasilluta aamma sineriammi pulaalaarpugut. Aap, tassa. Taava massakkut Nuup ilaanut attaveqassuugut, tassami Demokraatini, sumiippugummi una? Aap, Demokraatiniippoq Kaapa. Kaapa, qanoq nuannappat, suppat? Tassa massakkut illoqarfiup qeqqaniulluni soorlu saasinnaanissaa oqaartuusutillu nuannissuarput. Nipilersorneruna uneqqammersoq iserlugillu, taamaattorli aamma Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen tamassa. Qujanaq, qujanaq. Jens Frederik, soorlu iserlugu nuannattorujussuusoq, angusarissaartusi illoqarfimmi siullermik kisitsisillu Qeqertarsuarmi. Arlaatigut taanna qanoq sunniuteqarpa ilissinnut? Soorunami nuannaarpugut, nuannaartorujussuuvugut aamma allannguerusunnerput taanna malugineqarsimasoq innuttaasuninngaanniit taanna nuannaarutigaarput. Qanoq misigisimavisi? Tassa nuannaarpugut aamma tulluusimaarpugut aamma suli isumalluarnerulersippaatigut. Ullumikkut killiffissi qanoq igaajuk? Nuannaarutigisorujorujussuuara aamma naatsorsuutigisimanngaanniit pitsaanerujorujussuarmik ingerlavoq. Taanna nassuerutigissavarput soorunami. Qanoq arlaatigut iliuuseqarissi taamatut siuariarnersi oqaatigisinnaaviuk? Tassami unneqqarinnikuunerput taavalu allannguinissamik oqariartorsimanerput nunarput allannguinissamik pisariaqartitsivoq. Taanna uagut immitsinni qerutiginitsinni innuttaasut tusaasimarpasippaat. Taanna nuannaarutigaarput taavalu aamma unneqqarissumik sangujoraanngitsumik politikkeqarnikuunerput ukiuni maannakkut arlaqartuni taanna soorlu innuttaasut aamma tigulluarsimagaat. Tassa aamma maluginiarparput immaqa sinerissaminngaanniit amerlanerulersimasut taasisisi. Malugisorujorujussuuarput aamma siornatigut immaqa nunaqarfiit illoqarfiillu mikinerulaat taakkua uatsinnut taasiniaq ajortut soorlu uatsinnut saqissimasut taanna nuannaarutigaarput assorujussuaq. Tassa illoqarfik siulleq kisitsisinut erserpoq. Arlaatigut ilaasortat imaluunniit qineqqusaartusi taakani sunniuteqarluarsimappat? Sunniuteqarluarsimapput, qeqertalimmiortagut assut sukataarsimapput, taanna nuannaarutigaara. Aamma oqaatigerusuppara sassartitagut tamaasa assorujorujussuaq tulluusimaarutigaakka. Unnuup sinnera qanoq atussamaarpisiuk? Nuannaassuugut, oqarnittut qanorluunniit inerneqarpat tamat oqartussaaqataanera nuannaarutissarivarput nunatsinni. Taanna ingerlassuarput soorunami aamma qimerlooqqissaarlugit kisitsisit taakku nuannaarutigalugillu qanoq ililluunniit pisoqaraluarpoq nuannaassuugut. Unnuup inernissaa ilissi qanoq naatsorsuuteqarfigaasiuk? Naatsorsuuminaappoq, soorunami isumalluarpugut siuariarnissatsinnut, kisianni takorloorsinnaanngilarput maannakkut suli. Jens Frederik, Demokraatit siulittaasuat, qujanarsuaq. Qujanarsuaq. Tassa maannakkut Demokraatini appeqqilerunarmata studiumut uteqqissuugut. Suleqatitsinnut Kaapamut qujavugut. Maanga uteqqinnitsinnut peqqutaavoq tassa kisitsisit Qasigiannguanut tunngasut naammassimmata, atagu takulaariartigit. Tassani takusinnaavarput tassa Naleraq siuariarsimasoq, taannalu taaguunneqarnerpaasimavoq 36 procentinit taaguunneqarsimammat. Demokraatit tulliupput 26,5 procentimik siuariarlutik. Inuit Ataqatigiit kinguariarput 12,6 procentimik. Atassut siuarialaarpoq 2,5 procentimik. Qulleq aamma taaguunneqalaarsimavoq 0,5 procent. Siumut taanna kinguariarujussuarsimavoq 35,8 procentimik. Taava takulaartigit taakkua, Inuttai. Oqarfigineqarpunga kukkusoqarsimasoq, tassa kisitsisit taakkua taagukkagut sunaaffa kukkusuusut. Taamaattumik taanna uninngatikkallalaassaavarput. Ajoraluartumik tassa ilaatigut aamma taama pisoqartarpoq. Kisitsisilli ukua pisortatigoortumik tassaagaluarput tigusagut. Kisianni allatut ajornaqaaq kukkusut nassiussimavaat. Utaqqiisaa musikvideomik isiginnaaqalaassaagut. Takusulartarpakkit Maria. Aqqusaaqqilaarlanga. Assitit takoqqilaarlugit. Lageqqilassanerpunga. Pissangavunga. Oqarfigeqqilaarlaginni. Inaqugivakkit, piareersorakkit, erinatigakkit, takutillara, ungissutissaraarluarpunga. Inaqugivakkit, piareersorakkit, erinatigakkit, takutillara, ungissutissaraarluarpunga. Uagut. Atigeqqilaassanerpugut. Ernumamilaarpunga. Sianilliortilaartuarpunga. Ilikkagaqassanerpunga. Pissangavunga. Oqarfigeqqilaarlaginni. Inequgivakkit, piareersorakkit, erinatigakkit, takutillara, tunissutissaqarluarpunga. Inequgivakkit, piareersorakkit, erinatigakkit, takutillara, tunissutissaqarluarpunga. Uagut. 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 Nipilersortuniit kujavartissaagut, suleqaterput Jørgen Simeonsen. Joorut, Qaqortummita suaniippit? Joorut, Jørgen Simeonsen. Aajuna takusinnaavara Demokraatiniipput. Jørgen Simeonsen. Halløj. Hej, Joorut. Hallo, Joorut. Tusaasinnaaviga? Ja, tassa Qaqortumi partiit kateqassimaqarfianni neeqqippugut, tamatuma una hotel Qaqortumi. Ataatsimiittarfimmi konferencetarfimmiippugut. Tassa Demokraatit Qaqortoq tassani kateqassimaqarpat qiimapput. Tassa Demokraatit Qaqortumi, Qaqortumi Demokraatit siulittaasuat Carsten Olesen oqaloqatigilaassavarput. Carsten Olesen, sooruna taama qiimatigivisi? Ajugaanersiortugut tulluusimaarnerpaalluta maannakkut Kujataani allannguerusunnikuunerput qinersisartut takutippaat. Nuannaartorujussuuvugut. Suna ajugaanersiutigigissi? Tassa qinerneqarnerpaavugut Qaqortumi Nanortalimmilu. Tamatuma una suna pissutaava? Torersumik qineqqusaarsimanerput, qineqqusaarsimanerat, uanga sassanngilanga maani. Politikkapput ersarissoq, meeraaqininngaanniit utoqqarnut atuarfeqarneq pillugu taavalu, ja. Tassami. Tamanna qanoq igivisiuk? Tulluusimaarnaqaaq. Imaattoq Demokraatit Kujallerni siulersuisutut sassartitagut qanoq ingerlalluarsimatiginerat, qanoq tapersersorneqartiginerat, assukulooq tulluusimaarnarpoq. Qujanarujussuaq qinersisartunut. Unnuk manna suisi? Nuannisarpugut, ataatsimooriarpugut maani hotelimi. Inuppassuit 50 tungaanut maani nuannaaqatigivagut. Tamarmik perusutut tikilluaqqaagut. Taavami qanoq unnuk qanoq ingerlassimaarpisi? Nuannatta. Ajugaanersiussuugut. Ajugaanersiussuugut. Ja, Qaqortumi Demokraatit siulittaasuat Carsten Olesen, qujanaq apersilaarsinnaagassi. Ja, ilissilu qujanaq. Aap, tassa Jørgen Simeonsen, qujanarujussuaq Kujataaninngaanniit, Qaqortuminngaanniit tusarfigilaarsinnaagatsigit. Noah, tassa nalunaaqutaq 22.48. Tassa Kisitsisit takutillattaapput. Tassa illoqarfiit takkussornerat taanna erniinnannguaq takusaqarfiginerulertussaavarput, pissanganarsiartortorujussuuvoq soorlu uku aamma Demokraatit Kujataani takulluarniarpasilersut aatsaannguaq ilaa Joorup ilanngutassiaani nuannattupilorujussuupput. Aap. Tassa qinersinerup qanorpiaq naammassineqarumaarnissaa taanna assorujussuaq pissanganarpoq. Aap, takuvarpummi aamma nunaqarfinni isorliunerusut tassani oqaatigisinnaavarput Naleraq taagineqartorujussuuvoq. Illoqarfiit takkukkiartuaarleriarpata paasinarsiartussooq susoqassanersoq. Suu, taavalu aamma Demokraatit Qeqertarsuarmi tassani ilaa taaguunneqarnersaallutik, Jens Frederik Nielsen Qeqertarsuarmi taaguunneqarnersaalluni Pele Broberg tullersortaalluni. Taamaattumik kisitsisit pissanganartorujussuupput, kisianni suli inoqarfipparujussuit taasinerit kisinneqartussaapput. Taava tassa Naleqqakkut aatsaaginnartaavarput. Naleqqakkut Nuummi katerisimaarfianut maanna attaveqarfigaarput suleqaterput Maria Kuitse. Maria, suisut? Tassa maannakkut qinngutsinniippugut Nuummi Café Tamu ataatsimiittarfiani, tamaaniipput Naleqqakkut. Nikorfaqatigivara Aki-Matilda. Aki-Matilda, maannamut qanoq ippisit? Tassa qiimavugut, nuannersuarpugut, aamma ullut kingulliit qinersivimmi aamma taamaappoq. Tassa maluginiarparput nunaqarfinni taaguunneqarnissaq qaffariarngaatsiartoq. Tamanna qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Tassami nuannaarutigaarput aamma uummateqarfigisorujussuugatsigit nunaqarfimmiut. Tassa misigisimagatta nunaqarfimmi aamma periutit ajornerusumik ingerlasimasut aaqqinnissaanullu takorluugaqarfigalugit neriuppunga aamma qanorluunniit kinguneqassagaluarpat inernineq, qinersineq, inernera qanorluunniit issagaluarpat aamma nunaqarfinnut angusaqarluassalluta. Tassa oqareernittut nunaqarfinni siuariangaatsiarpusi. Illoqarfinni qanoq angusaqarnissarsi takorloorpisiuk? Soorunami siusippallaarpoq suli iluamik eqqaanissaanik, kisianni neriuutigaarput aamma taanna allannguerusussuseq. Taavalu aamma takutitsisinnaassuseq, timitiliisinnaassuseq takutinnikuusarput aamma tusaasimassagaat illoqarfinni. Unnuk sinnera qanoq atussamaarpisi? Tassa taamani ataatsimooqatigiilluta malinnaassamaarpugut unnuk sinnerani. Aatsaannguaq aamma kalattoorpugut. Aneqqikkertissimaarlaarpunga suli. Kisianni nuannisarluta qiimalluta tassa ataatsimuussaagut. Una partiit siulittaasuanut apeqqutissaaqqikkaluartoq, kisianni apeqqutigilaarsinnaavara. Partiimi uani nuimasut pingasut, uani partiimi nuimasut ilissi pingasut ilanngunnersi siuariaateqarnermut sunniuteqarsoraajuk? Tassa soorunami nuannaarutigivarput, tamaavatta sinnerlugu oqarsinnaagunarpunga allannguinissatsinnut aamma tunuliaqutserneqassagutta inuiaqatigiinninngaanniit, soorunami aamma taakku attannissaannut tunuarsimaarnavianngilluinnartugut. Unnussiorluarisi. Qujanarujussuaq. Maanngaanniit Naleqqakkunninngaanniit qujariarluta aallakaatitsivimmut uteqqissaagut. Naleqqakkunnut qujanaq, tassa nippakkaluttuinnarput unnummimmi aamma tassa aqqaninngulerpoq. Noah, tassa oqamisaarnikuuvugut immaqa unnuap qeqqata missaani kisitsisit pissajunnarsillugit. Kisianni aamma unnuk aallartipparput Nuummi qinersivik aatsaat qulingiluat qeqqa matuvoq. Soorluuna immaqa ataateqeqqata tungaanut ataatit asiki. Qaangernianngikkutsigu. Taasinerparujussuit allaat ullumi Nuummi ima taasiartortoqartigivoq. Taasinernut nakkartitsiviit ila ulikkaarmat allamik taarsertariaqarsimallugu ila taasisorparparujorujussuupput. Qeqertarsuarmi takuarput ila 78 procent taasiartorsinnaasunik taasiartorsimapput. Taamaattumik kisitassarparujussuupput taavalu ila aamma ataqatigiissinneqaqqaartussaagamik taasinerit amerlassusaat taavalu agguataareerpata taakkua imminnut tassami naligiittussaagamik. Tassa kisitsisit pisartagarput pisortatigoortuunngillat. Suu. Taanna erseqqissaassutigissavagut pisortatigoortuunngillat. Tassa ima paasisariaqarpoq, immaqa nassuiarsinnaavat? Aap, tassa qinersivinni kisitsisit pisortatigoortunngortarput aamma nunap iluani naalakkersuisoqarfik aamma aqqusaaqqaarneqartarpoq, taamaattumik taakkua kisitsisit ilaa pisortatigoortunngornissaannut qinersivimmiit aamma qitiusumut ingerlaqqaartarput, taamaattumik taanna utaqqeqqaarnarpoq. Noah aamma oqaatigivat 1983-imili kingullermik qinersiartortut amerlasoorujussuunikuupput. Immaqa 1983 qaangilerparput. Ilimanarpoq ilimagisinnaavarput 1983-imi kalaallit oqartussaaqataanertik illersorniarlugu taamani EF-imianni nissarsioqqullugu kalaallit aalisagartassatik Bruxellesimut isumaqatigiinniutigiartortarnikuullugit angerlaakkusullugit ilungersuleruttornerisa nalaani taamani taaguunneqarneq tassami taasiartortorpassuaqarnikuuvoq. Taavalu maannakkut ila eqqaallattaareerput nunani allaninngaanniit kalaallit nunaminni oqartussaanerat tatiniarneqaleruttortoq aamma kalaallit nikussaarusussimarpasipput. Naqissuserusullugu kikkullu siuttorusunnerlugit maanna taajartorniarlugu. Aap. Nalunaaqutaq aqqaninngulivippoq, Sisimiuni aamma nalunaaqutaq aqqaninngulerpoq. Suleqaterput Ole Petersen, sumiippimmita? Massakkut Kussangasumiippunga, Kussangasumi katerisimaartarfimmi, Kussangasut festisaliani aamma taaneqartartumi. Maani katerisimaarput Naleraq, tassa Iseratta nuannisalaagassapput aamma massakkut ilaasinnaavasi. Nipilersortoqarami, neriuppunga tusaasinnaagassinga. Maani atorfeqatigaara oqaloqatigissavara aamma Naleqqap Sisimiuni siulittaasua Steffen Johansen. Neriuppunga tusaasinnaassagimmata oqaloqatigilaassagakku ila. Ja. Steffen Johansen, maannakkut maani katerisimaarpusi nuannanneq tassa ingerlalaalerivippoq. Tassa peqquteqarpusi ilaatigut aamma oqaluttuarinerulaarsinnaava suna nuannaarutiginerlugu. Aappi, tassa unnussiorneq nuannerluinnartussartugut massakkut ingerlapparput. Tassa takusinnaasasutut inuit arlaliullunga tamaani nuannanneq pigaarput. Takusinnaasasutullu sineriassami nunaqarfiit tamakkinngajavillugit Naleraq qinerneqarnerpaajusaqattaarluni inissisimanera tulluusimaarutigalugu nuannaarutigeqqinnaarlugu massakkut taakkuulluta nuannisaarujoorpugut Sisimiuni Kussangasut festisaliani. Tamaani Sisimiuniittut maanga takkukkusukkussi tamassa. Steffi, kingumut qivialaaruit ilissi maani Naleqqap qineqqusaartitai aamma arlalippassuugassi. Qanoq ingerlasimasutit nammineq oqaatigisinnaaviuk kingumut qivialaartusi? Aap, tassa soorunami qineqqusaarnerup ingerlanerani maani qineqqusaartuusugut uagut aamma soorunami tunniussassaqaratta inuttut nuna tamakkerlugu sullissorujussuuserput taavalu partiitta tunuliaqutigisai qineqqusaarutai taakkua tunaartaaqqinnaarlugit ingerlagatta. Tassa tulluusimaaqqissaarpugut massakkut inissisimanitsinni, maaniinnaanngitsoq sineriak tamakkerlugu, qineqqusaartut Naleraq sinnerlugu angusarissaaqattaarlutik nunaqarfiit tamakkinngajallugit illoqarfiillu aamma ilanngullugit angusarissaaqattaarnerat tassa massakkut tulluusimaarutigeqqissaarparput. Unnuup sinnera qanoq pilersaaruteqarfigaasiuk? Nipilersortusi maannakkut unikaallatsinikuugatsigu iseriaratta ila qanoruna qassit tungaanut maani pilersaaruteqartusi? Tassa pilersaarutigaarput arfineq-pingasuninngaanniit unnueqqaat tungaanut tamaani katerisimaassalluta. Tassa maani imeruersaatigut tuniniaasoqaruma aamma unnueqqaat tungaanut taanna killilerlugu aalajangernikuugatsigu maleruagassat inatsigullu malillugit taamaakkami unnueqqaat tungaanut tamaaniissaagut nuannaterujussuussaagut pissangallutalu aamma illoqarfiit anginerit qanoq Naleqqap inissiffiumaarnera takussallutigu. Steffen Johansen, Naleraq Sisimiut, qujanaq oqaloqatigilaarsinnaagakkit. Unnussiorluarisi. Ilissilu qujanaq. Toqqaannartumik aallakaatitsivugut, tupatsinngimmat imaallaat kikkut tamarmik takivaat. Aap, tupatsinngik takereerassinga, Tooramut nuusinnaanngorpugut. Aappi, tassa kisitsisit Kangaatsiamut tunngasut pissarsiarisimalerpagut. Taava taakku takulaassavagut qanoq innersut. Takusinnaasagut malillugit, kisitsisit malillugit Naleraq taaguunneqarnerpaasimavoq 198-inik taaneqarsimalluni. Tassa siuariaat 27,3 procentiuvoq. Siumut kinguariarujussuarsimavoq 21,7 procentimik. Demokraatit siuariarsimapput 14,0 procentimik. Inuit Ataqatigiit kinguariarsimapput aamma 17,4 procentimik. Aamma Atassut 5,3 procentimik. Qullerlu taaguunneqalaarsimalluni tassa 4,6 procentimik. Kisitsisit atagu aamma taaguunneqarnerpaat inuit takulaarsinnaavagut kikkuunersut. Taaguunneqarnerpaasimasut Kangaatsiami tassaavoq Aki-Matilda Høegh-Dam, tulliulluni Demokraateq Jens Frederik Nielsen, taavalu aamma Siumuminngaanneersoq pingajulluni Ole I. Frederiksen. Taakkua kisitsisit qiviaraanni qanoq ilissi isumaqarfigivisigit, Kuupik? Tassa partiitoqqat tamarmik partiitoqqanik taasartakkagut. Tamarmik kinguariarsimapput uani. Taavalu partiit nutaat nutaajunerusut siuariarsimallutik. Massakkut 14 procenti nuna tamakkerlugu kisitsisoqareerpoq. Taava tassa pissanganarsigaluttuinnarpoq illoqarfiit anginerit qanoq piumaarnersut. Imaluunniit kisitsisit qanoq isikkoqarumaarnersut. Kisianni ukua taamaaginnassappata, taava allanngortoqartussaavoq pinngitsooraanni. Soorlu Naleqqakkut Demokraatillu siuttunngornissaat uani ilimanartupilussuuvoq. Jens Erik. Tassa taamaaloqqissaarut aamma maluginiarpakka, Naleqqakkut maannamut takusinnaasarput naapertorlugu, sumiiffinni tamangajanni kisinneqareersimasuni siuariarsimapput. Aki-Matilda Høegh-Dam, tupinnarpallaanngilaq, Folketingimi qineqqusaarami kingullermi aamma qinigaarujorujorujussuarpoq, rekordiliivoq. Aamma nuisatinneqangaatsiarpoq qineqqusaarnerup nalaani. Taamaattumik tupinnarpallaanngilaq. Naleqqakkut social mediatigut qineqqusaartorujorujorujussuupput. Oqareernittut social mediatigut taakkua nuisasut assorujorujussuaq aamma angusatigut pitsaasumik angusaqartarput. Qineqqusaallaqqissut. Kuupik. Tassa manna tikillugu Naalakkersuisuni siulittaasuusoq ullumikkullu inuuissiortoq. Aap. Normu qassiugaluarnerpoq uani. Taavalu maluginiagara Hans Enoksen qineqqusaanngivilluni, ukua immaqa quliugunarput ilaa. Top 10-mut. Top 10-mut ilaasoq. Normu 9-tut. Ja. Ilissippoq. Taanna assut tupinnarpoq. Atu una uterfigeqqilaartigu. Tassa taasiartortut 72 procent taasiartorsimammata. Ja. Kisitsisit taanna ajunngivippoq. Assut. Taamaappoq. Suu. Taamaappoq. Malunnareerami ullaap tungaaniilli qinersiartortut ullumikkut aamma amerlassasut. Aamma piffissami kingullermi pisut malunnarsitippaat qinersiartortut amerlangaatsiartussaasut. Taannartaa. Aamma oqarfigineqarpunga tassa kisitsisit qasigiannguanut tunngasut eqqortut maannamut tigugatsigit Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit taakkua takulaassavagut. Tassa taaguunneqarnerpaasimasoq tassaavoq Naleraq, siuariarsimapput 16,8 procentimik. Demokraatit 20,3 procentimik siuariarsimapput. Siumut kinguariarsimavoq 16,9 procentimik. Inuit Ataqatigiit aamma kinguariarput 17,2 procentimik. Atassut siuarialaaminersimavoq 0,3 procentimik. Qullernillu aamma taassoqarsimalluni marlussunnguanik. Kuupik, soorlu oqarnittut illit partiitoqqat taakkua kinguariarsimapput. Ja. Tassa erseqqissupilorujussuuvoq. Taakkua, taava tassa taamaaginnassappat massakkut 14 procentimut killippugut. Nuna tamakkerlugu kisinneqarsimasut. Aamma allanngortoqarsinnaasupilussuuvoq suli. Qassit 80, 86 procentit tullinnguupput taasisuni. Taava nalunartupilussuuvoq suli naak Naleqqakkut ukua siuariangaatsiartorujussuuvoq. Demokraatillu. Immaqa ingerlaqqippallaartinnata taalaassavara imaattoq. Kisitsisit pisagut Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit toqqaannartumik pivagut. Kisianni soorunami kisitseqqissaarnerit kingorna aatsaat pisortatigoortumik tunngassapput. Kisiannili Naalakkersuisoqarfimmi pinikuuagut. Atuagut qulit taaguunneqarnerpaat takulaartigu Qasigiannguani. Tassa Aki-Matilda Høegh-Dam taanna taaguunneqarnerpaassimavoq 75-inik. Tulleralugu Jens Frederik Nielsen, Demokraatit, 68-inik taaneqarsimavoq. Siumuminngaanneersoq Jess Svane, tassa Qasigiannguarmiortaat, taanna 53-inik taaguunneqarsimavoq. Taakku kisitsisit qanoq illit nalilersinnaavigit, Jens? Oqarnittut Aki piffissami ila Folketingimi qinerneqarnerpaanikuuvoq, rekordililluni allaat. Aamma taanna nuannarineqarnera allanngorujussuarsimagunanngilaq aamma Aki imannak saqqummeraangami oqaatsitigut qineqqusaarluartutut aamma taaneqarsinnaasarpoq. Ila ilaatigut nipituineqalaartaraluarluni kisianni qineqqusaartarpoq piumassuseqarpasittorujussuulluni. Taamaattumik taanna tupinnarpallaanngilaq. Jens Frederik taanna torersumik qineqqusaarnikuusoq aamma maluginiarneqartorujussuuvoq. Demokraatit, KP oqarneratut, partiit nutaanerulaartut taakkua siuarput, aamma soorunami tupinnartortaqarpallaanngilaq oqareernittut inatsisit annertungaatsiartumik sunniuteqartussat nunatsinni ukioq kingulleq akuerineqarput, ilaatigut naammagineqanngitsorujussuarmik, tupinnanngitsumik naalakkersuisuni taanna tuttussaavoq. Taamaattumik ukua tupinnarpallaanngillat. Tassa uanga pissangatiginikuusara partiinninngaanniit allanut nuuttartut. Tamakkua sunniuteqassanersut. Uani sunniuteqarpallaarpasinngilaq. Aamma maluginiarpara Kristian Jeremiassen IA-minngaanneersoq. Illoqarfimmini Mutsiminngaanniit qinigaanerusimasut sisamanik. Taavalu Pele Broberg nummer 6-iulluni, 7-iulluni. Taama. Kisianni aamma tassa Kristian Jeremiassen Qasigiannguarmiuugami taamatut inissisimasoq. Just taama. So. Taassuma saniatigut Kristian Jeremiassen aamma uanga eqqaamasakka malillugit pikkoriffigivaa qinersisartunik innuttaasunik aamma oqaloqateqartarneq. Taamaattumik Kristian atassutaagallarami aamma siumuugallarami qinerneqartarpineq tamaasa. Ja, taava tassunga killilaanngualaariarluta maanna nuukkallalaassaagut Nuunnumut Noamullu. Aap, tassa unnuk ingerlavoq, aqqanngup qaangilaarpaa. Aap. Ja. Suleqatitsinnut ingerlaqqilaassuugut, Noah, kimummaana? Aap, tassa Maria Kuitse. Kaappamut. Kaapa Olsenimut maannakkut attaveqassaagut. Kaapa taanna illoqarfimmi tavattapilussuugami. Kaapa, sumiippiuk massakkut? Tassa massakkut illoqarfimmiippunga suli, Demokraatini ungasingaarnata massakkut atassutikkunniippugut. Qineqqusaartoq pingajussaaneerluni Bent-Sera Ottosen massakkut oqaloqatigissavarput. Bent-Sera, illit ullumikkut ulloq qanoq atorpiuk? Tassa ullumikkut inuit tamarmik oqartussaaqataanerata ullorititaani soorunami toqqissillunga eqqissillunga atorpara. Soorunami uannut aamma pissanganarpoq una qinersineq qanoq isikkoqarnersoq takussallugu. Taamaammat uani pissanganera annertoorujussuarmik atorpara. Taamaammat soorunami unnuk nuannersumik atussuarput. Ulloq tassa nuannisaaffigerpasippat, qinersisutit amerlisimasut oqaatigivat. Arlaatigut iliuuseqaravit? Tassa uani immaqa toqqammaviusumik pingaartutut eqqaasinnaavara naalagaaffeqatigiinnermi illersuinerput qanoq sakkortutigisumik oqariartuutigigipput. Uanilu aamma pingaartumik oqaatigilluinnarlugu ila Trumpi taamatut nunatsinnut sunniiniarnera annertunera takusinnaagatsigit. Taamaammat ila naalagaaffeqatitsinnut qanoq pingaaruteqartigisumik inissinnerput uani oqariartuutigeqattaarnitsinni ilimanarpoq tamakkua oqaatsit nipilersoqataasinnaasut. Tassa pingajussaaneerlutit qineqqusaarnerni oqaatigivat ullumikkut pissanganerullutit, suna pissangatigaajuk? Tassa uani pissangassitigivara annertoorujussuarmik Atassummiit generationsskifternerput qanoq inuiaqatigiinni tigulluarneqartigissanersoq. Taavalu illuatungaani uani nutarterinerput annertoorujussuarmik soorlu nutaamik logotaanerput innuttaasunut qanoq isilluni sunniuteqarsinnaanersoq takutissinnaagakkit. Tassani aamma pissangassiteqarpunga annertoorujussuarmik. Inuusuttut uku aamma eqqarsaatigigatsigit sassartikkagut. Tassa Qaqortuminngaanniit kisitsisit suli pissarsiarinngilagut. Naatsorsuuteqarfigaajuk qanoq najukkat aggerfinngaanniit qanoq? Tassa oqaatigisinnaavara pissangavunga, kisitsisit aamma taakku takorusuppakka. Taava piviusut tassani takujumaarparput qanoq oqariartuuteqarnersut. Qinersinerup inernerata naammassineqarnissaata illit qanoq takorloorpiuk? Tassa soorunami siuariaateqarnissarput Atassummiit takorloorparput. Aamma uani piviusunngortikkusutagut taakkua innuttaasunut suliareerusutagut tassa taakku toqqammaviliaqataasussaasut siunissami. Aamma nunatsinni annertoorujussuarmik toqqammaviliaqataasinnaanera tassani Atassummiit isumaqarpunga tulluartuusinnaasut. Taamaammat uani qinersineq pingaaruteqartorujussuuvoq nunatsinni taamatut isikkoqarnera maannakkullu nipilersoqataanera taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassa kisitsineq 14 procentit missaanni, 17 procentimut killippoq. Unnuk qanoq atussamaarpiuk, pissangarujussuit? Tassa soorunami unnuk pissangarujussuuvunga aamma uani maani inimeeqatikka peqatigerujussuussavakka, soorunami aamma Qaqortumiit eqqarsaatinniipput, Qaqortoq peroriartorfigigakku inunngorfigalugulu, taamaammat Qaqortumut ippassaq apuutinngitsoornera sila peqqutigalugu. Taanna aamma nipilersoqataasinnaanera ernumagivara. Kisianni soorunami neriuutigilluinnaqqissaarpara qineqqusaarnerup iluani oqariartuutigisimasagut Atassummi tusaaneqarluarsimassanersut. Winter Ottosen, qujanarujussuaq. Qujan ilissilu, unnuk atortuarisiuk. Tassa maani Atassutikkunni maaniinnitsinni nipilersuukkat qamingatinneqarallarmata naatsorsuutigisinnaavaralu qittalluarumaassasut. Kaapa Olsenimut qujanaq. Noah, tassa Pinsiaqqap oqaatigivaa kinguaariit uku nikinnerat. Tassa Atassut oqaatigineqarsinnaavoq kinguaariit nikitsit. Arlaatigut taanna oqaaseqarfigineqarsinnaava? Tassa una qinersineq tassaavoq Siva K. Heilmann ukiorparujussuit Atassummi Inatsisartuni kommunalbestyrelsimilu ilaasortaajuartartoq. Aamma una qinigaaffik suli naanngitsoq nammineq kissaateqarnermiut tunuarnikuuvoq Pinsiaqqap Siva K. Heilmannip issiavia Inatsisartuni tigunikuuaa sinniisussatut siullertut. Tassa ukua Atassutitoqqat taarseriartuaarnerat pisimavoq taavalu tassa inuusungaatsiarput Atassutikkormiut. Qineqqusaartiviit aamma takutitsigit inuusupput, inuusungaatsiarput. Suu, pissanganarsinnaavoq Atassutip taajuunneqarnerani taajuunnerit inunnut ataasiakkaanut katersuutissanersut Aqqalu C. Jeremiassenip Pinsiaq Ottosenikkut. Taakkununnga katersuussimangaatsiassanersut imaluunniit qanoq siammartigisimassanersut ukununnga nutaajunerusunut imaluunniit qanoq piumaarnersut pissanganarpoq. Tassa aamma Pinsiaqqap oqaatigivaa logokortit allanngortissimallugu. Tassa taanna takutitsiinnarpoq aamma kinguaariit nikinnerannut. Suu tassa naluara taanna logo qanoq sunniuteqarsinnaatiginersoq ilaa taajuunneqarnermi. Kisianni una inuit nutaat taavalu kiinna nutaat Atassummi uani qinersinermi saqqummereernikuupput, taamaattumik pissanganartorujussuuvoq Atassut qanoq inissikkumaarnersoq partiit tulleriinneranni sorlinngorumaarnersoq. Aap, tassa aqqarngup qaangerpaa 17 procentit, 16 procent, 16, 17 procent massakkut kisinneqarnikuupput. Tasiilaq paasineqarpugut kisitsisit Tasiilameersut piareersut, soora takanna. Tassa Tasiilamut kisitsisit piareermata takutissinnaanngorpagut, imatullu isikkoqarput. Siumut kinguariarsimavoq 10,5 procentimik, Naleraq siuariarsimavoq 9,4 procentimik, Demokraatit siuariarput 9,1 procentimik, Inuit Ataqatigiit kinguariarput 7,7 procentimik, Atassut siuarialaarpoq 0,3 procentimik, Qullerlu tassani tassa taaneqarsimanngilaq. Taaneqarsimanngilaq. Taanna eqqartuussiarigarput partiitoq kinguariarnerat tassani tassa erseqqissumik takusinnaavarput. Ukua partiit suli annertuut taaneqarsinnaagaluarluni Siumut kisianni tassa taasisartunik aallersimarpasipput ukua soorlu Naleraq aamma Demokraatit. Taamaappa, Jens Erik? Ja, taama isikkoqarpoq. Taasisartut taakkununnga nuussimapput. Kisianni aamma maluginiagassaavoq maannamut taasiartortuni, taasiartorsimasuni kisitsisit naammassineranni Tasiilami 58 procentiinnaat taasisinnaatitaasut taasiartorsimapput. Maannamut 70 procentikkaartut takoqattaarparput. Taamaattumik Tasiilami taasisinnaasut amerlavallaanngillat allanut sanilliullugit. Taamaattumik arlaatigut aamma taanna sunniuteqarsimasinnaavoq. Atu agguataarnera takulaartigu kikkut taaguunneqarnerpaasimanersut. Tasiilarmiut uani takusinnaavagut tassa taaguunneqarluarsimasut Lars Poulsen 187-inik taavalu aamma Mala Høy Kukku 88-inik taaneqarsimalluni. Taava pingajuattut inissittoq tassa Aki-Matilda Høegh-Dam 87-inik taaguunneqarsimavoq. Kisianni takusinnaasavut malillugit kisitsisinit taakkunani ukua inunnut pineqartuni Tasiilarmiorpaalussuupput, Kuupik. Ja. Ittumanngiu aamma Immanuel Nuku, Justusilu, Gert Mikaelsenilu. Ja. Taavalu Jens Napaattooq imaattumiinnikuuvoq, Illoqqortoormiuniinnikuuvoq. Taava tamangajaavimmik tunumiuupput ukua Tasiilarmiuullutik. Kisianni tassa Jens Eeqqatut maluginiarpara taasisinnaasuninngaanniit 58 procentiinnaat taasiartorsimasut, taanna naluara sumut pissuteqarnersoq kisianni. Appasinnginnalaarpoq. Ja, tassa. Assiliaq taamaappasipput. Sumi peqquteqarsimasinnaava taasisartut ikittunnguit taasiartorsimaneq qinersisartut? Taanna taajuminaatsorujussuuvoq sumik patsiseqarsimasinnaanersoq, assorujussuaq. Affaa sinnilaaginnarlugit. Ilaa, taasiartorsimasut. Taamaappoq. Kisianni maluginiarpara Larsi assut taanna siuttuusoq, Lars Poulsen. Aamma immaqa tupinnartortaqarpallaanngilaq, qinersivimmi uanga maluginiartakkanni Larsi assorujussuaq Tunumut tunngasunik siunnersuuteqartarlunilu, piniagassanut tunngasunik amerliliinissanut assorujussuaq siunnersuuteqartarlunilu, tusagassiuutitigut nipitusarpoq. Taamaattumik Lars maluginiarneqarsimasorujussuusoq taanna malugineqarsinnaavoq, takuneqarsinnaavoq. Aammalu Kulusummiuulluni Larsi. Ja. Tassa kisianni aamma eqqartugarput unnugu ilaanni taanna soorlu Naalakkersuisut siulittaasuat uani Múte Bourup Egede taaguunneqarpallaanngilaq uani Ittimanngiummi naleqqiullugu. Nummer 9. Kuupik. Ja. Suu. Kisitsisit kusanaraluaqaluni kisianni appasippoq. 58 procent. Kisiannili aamma maluginiagassaavoq ukua pingasuinnaagunarput kitaamiuupput ila sinneri tunumiuullutik. Taava tassa massakkut oqarfigineqarpunga Sisimiunut nuukkallalaassaagut, unnuk manna suleqaterput Ole Petersen piareersimarpaluppoq. Ole, takanna. Qujanaq. Qavannga Kussangasuminngaanniit ingerlaqqikkatta massakkut Jukkorsuup aqqusernganiippugut, tamaaniippoq Café Ulu. Cafénnguaq anginngitsoq isersimallugu aamma eqqissisimanartoq oqaluffiup ataatunginnguaniittoq. Maani katerisimaarput Demokraatininngaanneersut, oqaloqatigissavaralu Qeqqata Demokraatini siulittaasoq Erni Olsen. Uunga piareertilaarlugu. Erni, Unnuk manna maani nilleqqatillattaannguatsiarpusi oqaluttuarinerulaarniaruk. Tassa takusinnaavarput qinersisartut taaguulluaraatigut aamma nuannerpoq. Tassa Demokraatit uani inernerni takutitsillattaartoqarnerani ingerlalluarpasippoq, aamma ilissi taamatut maluginiarpisiuk? Tassa takuneqarsinnaavoq qineqqusaarutigineqartut immaqa tusaalluarneqarsimapput, aamma tassami ataatsimoorluta aamma anguniagaratsigu taanna. Qinersinissap suaarutigineqarnerani ullumikkumut kingumut qivialaaruit ilinnut soorlu assersuutigalugu qanoq issimava qineqqusaarnersi? Qineqqusaarnerput soorunami pikkunaaluppoq, ila aamma avataatungitsinninngaanniit nunat allaninngaanniit aamma malunnartumik qanoq pilerigineqarluta suaartaatigineqarluni suna tamarmi ilaagami, qineqqusaarneq allarujussuuvoq, malunnarpoq. Assigiinngitsutigut oqaatsinik apeqqutinik eqqumiilaartunik takunikuunngisaannakkani uanga qinersinerup nalaani misigisaqarpunga. Assersuuteqarsinnaavit? Taanna Amerikap præsidentia taanna ila taamatut imaattoq oqariartuuteqartarnera aamma uanga nammineerlunga aamma tupigusuutigivara, ila uagut nunarput nammineq aqupparput. Tassa uanga isummanni immaqa ataqqinerusimasinnaagaluarpaa. Uagut aamma kiffaanngissuserput Kalaallit Nunaanni taanna pigigatsigu. Erni, maannakkut ulloq nalinginnaasuuvoq, marlunngornerup unnukkua qanoq unnuisinneranut pilersaaruteqarfigivisiuk maani? Tassa ataatsip tungaanut maanierujussaagut, malinnaarujussuuvugut aamma. Nuannisarujoorpugut, takusinnaavugut aamma qinersisartut ajunngitsumik Demokraatit taaguukkaat aamma. Pissangavugut soorunami aamma kisitsisit inoqarfiit pingaartut aamma apeqqutaasarnermi ila. Kisianni takusinnaavara ingerlallualersimasugut aamma qineqqusaarutigut tusaalluarneqarsimapput. Erni Olsen, Qeqqata Demokraatini siulittaasoq, kukkuaraa killormut. Qujanaq unnussiorluarisi. Uattaaq qujavugut. Sisimiuni takusaqareeratta studiatsinnut uteqqissaagut. Tassa maaniippoq aajuna nunarput isigisinnaavarput. Diskobugtimiit kisitsisit peqattaarpagut. Noah, aalisartoqarfissuuvoq, arlaannik oqaluttuassartaqarpa? Tassa Naleqqap ukua taaguunneqarfigilluagai oqaatsut, taava aamma uaniippoq avannaatungilinnguani qaleraleqarfissuartoq Sukattak, taavalu tassani Qeqertarmiut Saqqarmiullu aamma aalissapput, aamma Ilulissarmiut taavunga illuakaasarput. Taanna aalisarneq uani qineqqusaarnermi oqallisigineqangaatsiarnikuugami, taamaattumik aamma taanna imaassinnaavoq peqqutaaqataasoq una aalisarnermut inatsit nutaaqatulersoq aqqutaanilu iluarseqqaarneqartariaqarnikuusoq februaarip qaammataani, taanna pissutigalugu imaassinnaavoq tassani aamma aalisartut ippikusuutitik tassani nalunaarutigigaat, Naleraq taaguutigaatsiarpaat. Taava aamma Qeqertarsuaq tassa takornariaqarnikkut siuarsarneqaleruttorpoq. Qeqertarsuarmi inuusuttunnguit aamma Qeqertarsuarmi takornariaqarnikkut siuarsaalluartutut taakkua nersornaatisinikuupput. Taava taamaattumik taanna inuussutissarsiornikkut Qeqertarsuup inissisimanera immaqa tassani aamma pissutaaqataasimasinnaavoq, kisianni aamma pisuussutitut uumassusillit Qeqertarsuarmi isumalluutaasorujussuugamik, taamaattumik tassa Demokraatit Nalerarlu tassani taaguunneqartorujussuupput. Inuunermi qitiusut sumiiffikkaartumik assigiinngitsunik taakkua apeqqutaangaatsiarpasittaramik. Aap. Yes, tassa Inuit Ataqatigiit Nuummi kateriffianiit maanna takusaqassaagut. Maria, qittappat? Nuuk Katersortarfianut uteqqeriarutta Inuit Ataqatigiit unnussiuarfiannut maannakkut nikorfaqatigaara ukiorpassuarni politikeriusimasoq Inatsisartunullu siulittaasuusoq Mimi Karlsen. Mimi, tassa kisitsisit takutippaat nuna tamakkerlugu. Maannamut Inuit Ataqatigiinni qinersisut 17 procentimik kinguariaateqarput. Soormita? Ja, tassa soorunami inuit qinigassatit namminneq qinertaramikkit taavalu massakkut qineqqusaarnermi malunnartorujussuarmik amerlasoorpassuanngorlutik qinigassanngortitat aamma taakku peqqutaaqqataapput, kisianni tassa malunnarpoq Inuit Ataqatigiit kinguariartut tassuuna aammalu annikinnerusoq. Una naalakkersuinermi siuttuuneq aalajangersakkanik aamma inatsisinik piviusumik aalajangiineq taanna aamma akeqartarami aamma taanna assersuutigereernikuuarput Inuit Ataqatigiinni. Sunamita kukkussutigisimavisiuk ukiuni taakkunani sisamani ingerlasuni? Sunnguutigisimavarput? Ukiuni sisamani qinigaaffiup ingerlanerani sunamita kukkussutigisimavisiuk? Isumaqarpunga una mianersornermik toqqaannaq iluamik aallakaatitsisarsimanngilagut suut suliarisimallugit aammalu suliat assigiinngitsorpassuit ingerlatagut avammut nittarsaassimanagit, inuit taamaalillugit aamma suliarisagut paasinagit. Kisianni ukua aamma nalunngereerparput aalajangikkani suliassani aamma uagutsinnut kinguneqarumaartoq, ila piviusut aallaavigalugit taakku suliarineri arlaatigut malunnaataasussaagami. Ilaatigut aamma soorlu spiralilersuisoqarsimaneranut tunngatillugu taassumalu kingunerisaani tusakkat assigiinngitsut pisullu saqqummeqarnikut. Immaqa nunatta siuttuat nipaappallaarsimava taakkununnga tunngatillugu? Tassami suliassat oqimaatsorujussuit taamakku naalakkersuisuunitsinni paasineqartut assigiinngitsut suliarivagut aammalu danskinut isumaqatiginninniutigalugit, taamaattorli ila tassuuna takutinniarlugu aamma uagut nunaqqatitsinni kalaallinut illersuinerput taava pineqarsimanerat, taakkuninnga nunaqqatitsinni illersuilluta. Kisianni massakkumut suliaq taanna ila naammassinneqanngilaq. Tassa imaappoq misissuineq naammassiussaavoq ukioq manna aappaagu kinguarsimanngikkuni. Taakkulu taassumalu suliat suli nalilersuutiginneqanngillat. Taamaattoq tamakku assigiinngitsorpassuit ila inuiaat paasiortorlugu oqimaatsorpassuarnik assigiinngitsunik atugaqarsimallutik soorunami aamma misigissutit aalassatsinneqarput. Unnuk taamaalereeraluarpoq kisianni suli illoqarfiaginerit tikinneqanngillat, qanoq suli neriuuteqarpisi? Tassami massakkut takkoriikkagut tassami uku tupinnanngillat, ukua partiit nunaqarfinnut ila oqaluttorujussuit, taakkua taaguunneqarluarput taakkunani. Taava soorunami neriuuteqarpugut aamma kisitsisit qaffariarumaartut Inuit Ataqatigiinnut aamma sulianik tapersersorneqarlutalu amerlasuutigut nalunnginnatsigu aamma soorunami isumalluarpugut illoqarfinni anginerni aamma kisitsisit qaffannissaat. Qujanaq unnussiorluaqqigisilu. Suu, qujanarsuaq ilisilu. Studiamut uteqqissaagut. Maria Kuitsimut qujanaq. Noah, tassa Inatsisartuni ilaasortat issiaviit tassami Inatsisartut 31-usarput. Eqqaamanerlunngikkukku immaqa taanna illit eqqaamanerugatit. Tassa taakkua agguataarnerisa allannguuteqarnissaat maannakkut pissanganartorujussuuvoq. Tassa 2021-mi Inatsisartuni qinersigatta Inuit Ataqatigiit 12-inik ilaasortaatitaqalerput, anginerup tullia tassaavoq Siumut qulinik ilaasortaatitaqalersoq. Taava Siumup kingorna Naleraq sisamanik ilaasortaatitalik. Taavalu Demokraatit pingasut, Atassut marluk. Taakkua agguataarsimanerisa qanoq allannguuteqartigiumaarpa, maannamut takusavut malillugit ilaa Naleraq siuariariartorujussuugami. Taanna ilaasortani sisamaninngaanniit qanormita siuariaat annertutigissava, taanna pissanganartorujussuuvoq. Taavalu ukua Siumukkut Inuit Ataqatigiillu maannamut takoriikkatsinni annertuumik kinguariartut ilaasortatigut qanoq annaaseqartigisimanersut taakkua takussagatsigit. Kisitsisit nutaat soorlu piareerpallattat? Kisitsisit nutaat marluk piareerput, Toorakkut tamanna saqqummiutissavaat. Ja, tassa Paamiunut kisitsisit takkupput, Paamiunut tunngasut nuisilaassavagut taakku. Imaappullu. Tassa Demokraatit siuariarsimapput 21 procentimik, Siumut kinguariarsimavoq 25,9 procentimik, Naleraq siuariarsimavoq 14,8 procentimik, Inuit Ataqatigiit kinguariarsimapput 12,7 procentimik, Atassut siuarialaarsimavoq 4,6 procentimik, Qullerlu aamma tassa taaguunneqalaarsimalluni. Kisitsisit taakku isummerfigilaarsinnaagussigit, Kuupik, takanna. Tassa pissanganartua, pissanganarsiartortoq uaniippoq. Uanga isumaga naapertorlugu Demokraatit Nalerarlu ilumut amerlanerussuteqalissanersut aamma suleqatigiissinnaassanersut. Taanna qularilaarpara, kisianni aamma maluginiarpara Siumut kinguariangaatsiartoq. 26 procent missaani. Taavalu Inuit Ataqatigiit aamma 13 procent missaani kinguariarlutik. Taamaattumik aatsaaginnaruna takugipput Mimi Karlsen nassuiaaqquneqartoq sooq kinguariarnerlutik. Imaanngilaq kukkusumik ingerlatsimasut, kisianni ila unnummut oqaluuserillattaagatta ilagivaat inatsinik annertuunik inuiaqatigiinnut pingaarusilinnik aalajangiussaqattaarsimapput siuttuullutik. Taava imaassinnaavoq taanna pissutaasoq. Jens Erik. Uani massakkut kisitsisini takutitsinnik pissanganarpoq. Kinguariarnermi kina kinguaarsimanerpaasanersoq taassunik ila eqqaamassavarput Kim Kielsenip Paamiuninngaanneerpoq. Taanna taaguuneqarluartarpoq siornatigut. Taannaasimassanersoq aalisarnermut inatsimmik atuutilersitsinikoq. Atuuttakkutik. Taaguunneqarnerpaat takoriarutsigit imatut agguataarsimapput, tassa Demokraatit. Jens Frederik Nielsen, Demokraatit siulittaasuat taaguunneqarnerpaasimavoq. Siumuminngaanniit Dorthe Maria Mogensen Fontain, taanna 80-inik taaguunneqarsimavoq, tassa taanna Paamiormiuuvoq. Pingajuattullu Múte Bourup Egede 73-inik taaneqarsimalluni. Eqqaallatsiarpoq aatsaannguaq Kim Kielsen, tassa aajuna tallimaalluni taaguunneqarsimavoq, nummer 5-itut 44-nik taaneqarsimagami. Jens Erik. Aap, Kimmi Paamiuni taaguunneqarluartartorujussuunikuuvoq, aamma ilimanaqaaq aalisarnermut inatsimmut tunngasumik taanna kinguariaat patsiseqarsimasinnaasoq. Aamma Paamiut aalisartoqarfiuvoq. Taannalu pingaaruteqartorujussuarmik inissisimasuuvoq aamma Paamiut illoqarfiita ingerlanneqarneranut. Taamaattumik tassunga tunngassuteqarsimanissaa ilimagivara. Jens Frederik aammaasiit tassani takuneqarsinnaavoq assut taaguunneqarluarsimasoq. Tupinnanngilaq. Jens Frederik oqareernittut assorujussuaq torersumik qineqqusaarpoq inunnut atugaanullu tunngasunik. Tupinnanngilaq. Dorthe Maria una aamma qinerneqarluartartoq eqqaamanerlunngikkuma tassa taamaappoq, kommunimut aamma tunngasunik. Uummannamut kisitsisit aamma takkussimammata taakkua taalaassavagut, takulaassavagut, ima inniartussaapput. Uummannami immaqa siulliutilaartugutsigit partiikkuutaartut, tassa Demokraatit taaguunneqarnerpaasimapput 33,5 procentimik siuariarsimallutik, Naleraq 16,9 procentimik siuariarsimavoq, Siumut kinguariangaatsiarsimavoq 41,3 procentimik, Atassut siuarialaarpoq 3,3 procentimik, Inuit Ataqatigiit kinguarialaarsimapput 5,7 procentimik, taavalu aamma Qullermik tassa Qullermik taasisoqarsimavoq 0,6 procentimik allaqqavoq, inuit arfinillit taasisimammata, Qullermik qinersisimammata. Kisitsisit taakkua qivialaaraanni tassa Uummannaq imatut oqaatigisinnaagaluarparput siumoqarfissuugaluarpoq, ilaa. Kuupik. Tassa Uummannaq Siumuqarfissuugaluarpoq qanga. Massakkut Demokraatit siuariarnerat, Naleqqallu siuariarnera, tassa taamaappasipput, assiliaq allanngoriartorpoq. Taavalu aamma Inuit Ataqatigiit aamma kinguariarsimallutik. Uani Jens Frederik Nielsen assut taaguunneqarsimavoq. Tulliminut Aki-Matilda Høegh-Damimut 200-ungajannik taaguunneqarnerusimalluni. Taavalu Sakiup Fleischer 61. Maluginiarneqarsinnaavoq aamma Uummannarmiut arlallit tassani ilaammata, Jens. Taamaappoq. Malugineqarsinnaavoq Uummannarmiut, Qaarsormiut tassani ilaapput. Kisianni aamma unnuk maluginiakkanni uanga iluamik takunngisara taaguunneqartuni Siumup siulittaasua Erik Jensen maluginiarpara taanna. Saqqumivallaanngilaq taaguunneqartuni ukunani saqqummertartuni qulit akornanni. Taanna. Sumi patsiseqarsinnaava taanna? Sumi patsiseqarsinnaava? Taanna nalunalaartorujussuuvoq. Nalinginnaasaraluarpoq partiit siulittaasui aamma saqqumilaartarneri qaffasinnerulaartut allaninngaanniit. Kisianni aamma kingullermik qinersinermi takoreerparput Kim Kielsen Erimminngaanniit aamma taaguunneqarnerulersoq. Erik inuttut assorujussuaq ammasuugaluarpoq akuersaartorujussuullunilu, imaassinnaavoq aamma taanna nukittoqutaanani sanngiiffiusimasinnaasoq. Sanngeeqqutinngorsimasoq. Ila, sanngeeqqutinngorsimasinnaasoq, ila, akuersaartorujussuunera. Tassa taassuma aamma taaneranut peqqutigiinnarpara tassa Erik Jensenilu Kim Kielsenilu unammilaartuaannartuupput aamma isumaqatigiittuaannanngillat. Kisiannili ukua kisitsisit kingullertigut takusartakkagut malillugit Kim Kielsen erseqqinneruvoq ukunani kisitsisini. Taaguunneqarneq pasilluni ila siulittaasumininngaanniit. Tassa siulittaasuat aamma nammineq sulivinnissamut isumaa allanngorarami. Ila, soorlu nalunarsilluni qanorpiaq isumaqavinnersoq. Trumpi allaat qaaqqusinnarlugu taava qaaqqujunnaarlugu. Paragraf 21 namminersorneq pillugu inatsimmi ingerlaannaq aallartittussatut oqaatigisinnarlugu taava tunuarterfigalugu Aki-Matilda Høegh-Damip Naleqqamut nuussutigisaanik taamatut oqartariaqarpoq. Uani aamma kisitsisinni takusinnaasatsinni tassa Aki-Matilda Høegh-Dam taaguunneqarluarsimavoq. Ja. Tassa normu to-tut inissikkami. Suu. Taamaappoq. Tassunga killikkallalaassaagut, oqarfigineqarpunga Sisimiunut nuukkallalaassasugut, 62%, tassa Inuit Ataqatigiinniippaluppoq, unnuk manna suleqaterput Ole Petersen. Takanna. Yes. Massakkut Sisimiuni ingerlaqqikkatta katersortarfimmiippugut, Sisimiut katersortarfiani. Tamaaniipput Inuit Ataqatigiit unnussiuaaqatigiillutik. Tassa maani nikorfaqatigaara Sisimiuni Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Juliane Enoksen. Unnuk manna maani malinnaavusi, qanoq ippisi? Ajunngeqaagut, suli ataqatigiippugut, kisitsisit appasinnerit ersikkaluartut suli ataqatigiippugut, taakkuugut. Tassa maluginiarpara aamma appisimaartoqarlattaagunartoq imaluunniit qanoq. Tassa appisimaarujooramik Falikkut Aqqalulu, tassa aamma appisimaarujoorput unnup ingerlanerani. Suli nuannisaqaagut. Taamaattussaagami. Ukua tusarnaarutinnguakka nakkaqqajaanermi. Imaat kingumut qivialaaruit qineqqusaarnerit aallartinneranninngaanniit ullumikkumut. Illit nammineq qanoq issimava ilinnut soorunami aamma ilannut? Ullut taakkua tassami qineqqusaarnerit arlalippaalussuit ingerlappassi aamma. Imaat, qineqqusaarnermi uani imaannaanngilaq aamma nunarsuarmioqataanitsinni tatineqarnerput aamma ippassaaniinnannguaq soorlu tusagassiuutitigut tusaagipput, qinersinerit allanngorneqarpata, USA-p præsidentia neriorsuisut allaat aningaasanik amerlasuunik tapiniarluni. Soorlu tamakkua aamma naatsorsuutigaara sunniuteqarsimanissaat. Illit qineqqusaarnerit arlallit peqataaffigisariarnikuugakkit, tassami taamatut oqarnittut ila sunniuteqarsimasoq taassuma taamatut nunatsinnut soqutiginninnera illit qanoq malugitigiviuk? Malunnarpoq imaat. Arlaatigut eqqornerusunik immaqa tunioraasimasinnaanerusariaqaraluartugut taanna ersippoq. Piviusut, piviusuunngitsullu aamma ilaatigut sunniuteqarpasikkamik soorlu nunarsuarmi aki qaffanneri susinnaarpianngisagut Naalakkersuisuni ilaatigut tutsinneqaqattaarmata piffimmi uani. Sorsunneq nalaapparput, corona aamma nalaanikuuarput taassuma siuliani. Taamaakkami tamatigut piviusuunngikkaluartut Naalakkersuisunut ukununnga qinigaaffik naasumik tutsinneqartarput, taanna aamma tupinnarpoq, soorunami inuit aamma naammagiliinerat tassuuna takuneqarsinnaavoq. Immaqa piviusuunngikkaluartulluunniit. Maani kisitsisit saqqummiunneqartartut fjernsynikkut malittareerujoorpasi, unnuup sinneranut qanoq pilersaaruteqarpisi taava? Tassa malinnaaffigerujoorniarpagut suli, illoqarfiit annerit takunnginnatsigit, appisimaartoqarujoornerput nuannersumik ingerlasoq taanna ingerlatiinnarniaratsigu ataqatigiinnerput suli taanna aamma. Juliane Enoksen, Sisimiuni inuiaqatigiit siulittaasuat, unnussiorluarniarisi. Qujanaq ilissilu. Sisimiunut qujariarluta Ittoqqortoormiunut kisitsisit takkussimapput, taakkua maanna qimerluussavagut. Takulaariarlugu. Ittoqqortoormiut tuussavarput aana. Tooriarlugu. Partiikkaartumik ima agguataarput: Naleraq siuariarsimavoq 10,3 procentimik, Siumut siuarialaarsimavoq 3,6 procentimik, Inuit Ataqatigiit kinguariarujussuarsimapput taama oqarsinnaagaanni 25 procentimik, Demokraatit siuariarsimapput 9,2 procentimik, Atassut aamma siuariarpoq 2,3 procentimik, qullermik taasisoqarsimanngilaq. Ukua soqutiginartarmata aamma nuisilaariissavakka, tassa agguataarneri, siulleq tassa taaguunneqarnerpaasimavoq Mette Aaqqi Hammeken, taanna 93-imik taaguunneqarsimavoq, taanna Ittoqqortoormiormiuuvoq. Taava Siumuminngaanniit Lars Poulsen tulliuppoq, pingajuullunilu Demokraatininngaanneersoq Jens Frederik Nielsen. Taakku kisitsisit takoreerlugit qanoq oqaasissaqarpisi? Eqqaalaassavara taasiartortut 77 procentii, tassa taasisartut 77 procentii taasiartorsimammata. Kuupik. Tassa inuit ikittunnguugaluarput, kisianni assiliaq taanna aamma takuteqqippaat. Soorlu Naleraq eqqarsaatigalugu siuariangaatsiartoq. Taavalu Inuit Ataqatigiit kisimiillutik kinguariartut 25 procent. Sinneri siuariartut. Qulleq eqqaassanngikkaanni taanna qanngitsoq. Jens. Aap, Mette Aaqqi taanna taaguunneqarnerpaasimasoq Ittoqqortoormiormiuuvoq. Aamma Inatsisartuni kingullermik massakkut qaangiuttumi qinersivimmi Naleraq sinnerlugu Inatsisartuniippoq, aammalu maluginiarneqarsimassaaq taamaattumik Ittoqqortoormiini. Sulinera maluginiarneqarsimassaaq. Sulinera maluginiarneqarsimassaaq, taanna qularnanngilaq. Taassuma saniatigut Lars aamma Ittoqqortoormiini taaguunneqarsimavoq. Oqareernittut piniagassat tungaasigut Larsi illersueqattaartorujussuuvoq qinigaaffimmi kingullermi Tunumi tunngasunut. Taamaattumik aamma taanna maluginiarneqarsimanissaa qularnanngilaq. Larsi Uninngaannartuunngilaq qinigaaffimmi kingullermi. Siunnersuuteqallattaarluni taassuma saniatigut tusagassiorfitsigut nalunaarutini saqqumilaartorujorujussuuvoq. Taava oqarfigineqarpunga Upernavimmi aamma kisitsisit naammassisimasut taakkua takulaassavagut. Upernavimminngaanniit kisitsisit tassa imaattarput illoqarfik nuigaangat imaappoq nunaqarfiit ilanngullugit tassa kisinneqarsimasut. Taagunneqarnerpaarsimavoq Naleraq, taakkua siuariarsimapput 22,5 procentimik. Siumut kinguariarsimavoq 21,1 procentimik. Demokraatit siuariarsimapput 10,4 procentimik. Inuit Ataqatigiit kinguariarsimapput 7,6 procentimik. Atassut kinguariarsimavoq 1,0 procentimik. Qulleq ataasinnguamik tassa taagunneqarsimavoq. Ukua aamma soqutiginartarmata aamma takulaassavagut kinammi taavaana taagunneqarnerpaarsimasoq. Upernavimmi najugalik Jens Napaattooq taagunneqarnerpaarsimavoq 198-init. 194. 194-imik utoqqatserpunga. Tulliulluni Aki-Matilda Høegh-Dam 169-init, pingajullunilu Jens Frederik Nielsen Demokraatineersoq 129 taagunneqarsimagami. Ukua qiviaraanni aamma Upernavimmiut arlaliupput. Kisianni Upernavik aamma oqarsinnaavugut siornatigut aamma Siumuqarfiugaluarpoq, massakkut kisianni tassa Naleraq. Tassa, tassani siuttuuvoq. Taamaappoq, taassuma siorna soorunami kisianni aamma atassuteqarfiunikuuvoq. Ila, borgmesteriuteqartarlutik taava taassuma kingorna aamma Jensinnguup, Jens Immanuelsen, Siumut nuunnerata kingorna aamma Siumunngornikuullutik. Jens Napaattooq Upernavimmi najugaqarpoq, aamma Jens Napaattooq qineqqusaarnerup nalaani saqqumilaartorujorujussuuvoq. Kisianni aamma Inatsisartut ataatsimiittarnerisa nalaani ullut tamangajaasa imaattoq Piililu marluullutik saqqummertarput unnussuarmut, ilaatigut ataatsimiisitseqattaarlutik Facebookikkut. Taamaattumik maluginiarneqartorujussuuvoq. Aki-Matilda Høegh-Dammi Upernavimmi aamma meeraanikuuvoq. Taamaattumik aamma Upernavimmi nalunngilluarpaat. Tupinnanngilaq, Aki nuimalaartorujorujussuugami aamma Danmarkiminngaanniit Folketingimi sulinermini saqqumilaartarnera taanna maluginiarneqarsimassooq. Jens Frederik taanna sumi tamaani malunnarpoq siuariartortoq. Soqutiginartorujorujussuusooq qinigaanerpaassanersoq, immaqaluunniit qinigaanerpaat ilaassanersoq. Kuupik. Tassa maluginiarpara 62 procentiinnaat. Imaluunniit 62 procentit taasiartorsimasut. Taavalu Inuit Ataqatigiit ataasiinnarmik qinigaanerpaat qulit akornanniititaqarlutik. Aatarmik. Taanna nuiseqqilaartuugutsigu. Aappi. Malunnartumik Adam Christensen. Upernavimmiut arlallit tassaniipput. Taamaappoq. Nunaqarfinninngaanniit uanga maluginiara aajuna ernikasik Timotheus Petersen Kullorsuarninngaanniit taanna qinerneqarsimasoq. Taavalu Knud Kristiansen Atassutaanikuuvoq. 79-imi qinerneqarsoq. Nanortalimminngaanniit kisitsisit aamma takkussimapput, taakkua aamma takussavagut. Imatullu ipput, immaqa partiit siulliutilaartugutsigit agguataarneri, tassa Demokraatit siuariarsimapput 28,8 procentimik, Siumut kinguariarsimavoq 16 procentimik, Inuit Ataqatigiit kinguariarsimapput 21,2 procentimik, Naleraq siuariarsimavoq 7,2 procentimik, Atassut siuariarsimavoq 0,4 procentimik, Qullerlu taagunneqarsimavoq aamma taakkua 13-inik taaneqarsimagamik. Ukua soqutiginartut aamma nuisilaariaraanni tassa kikkut taagunneqarnerpaarsimasut, tassa Nanortalimmiooq Anders Olsen taagunneqarnerpaarsimavoq taanna Siumuminngaanneersoq. Tulliulluni Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte Bourup Egede 63-inik taagunneqarsimavoq. Taavalu Demokraatit Minik Serrano Frederiksen aamma taanna Nanortalimmiuuvoq 51-init taaneqarsimalluni. Kisitsisit qanoq oqaluttuarpat, Jens Erik? Anders Olsen kommunimi Inatsisartunilu qinigaanermini taanna Kujataanut tunngasunik sulianut atugaanullu pingaartumik angallannermut nipituuliortarnera maluginiarneqartorujussuuvoq aamma Minillu Arnarsilu unammillernissaat assorujussuaq Nanortalimmi taanna pissanganarsimagaluarpoq. Minikseranut aamma Nanortalimmi nalunngilara suliarpassuaqartoq, namminersortuuvoq assigiinngitsunik inerisaalluarnikoq, Nanortaliillu ingerlatitaaneranut assut tunniussaqartartoq. Taamaattumik unamminissaat taanna uanga assorujussuaq unammerujussuarnissaat pissangagisimagaluarpara. Kisianni takusinnaavarput Arnarsi tassani assut taaguulluarneqarsimasoq, tupinnanngilaq. Inatsisartuni sulinermini assorujussuaq Kujataani pissutsinut nipituuliortarpoq, siunnersuuteqartarpoq, aamma tusagassiorfitsigullu takornartaanani. Kisianni aamma immaqa taaneqalaarsinnaasoq ilagivaa Nanortalik immikkuullaraqquteqarmat tassa immikkut kommuninngorusuttuugami. Taavalu aamma taakkunani sulissuteqartuni ilaapput Anders Olsen aamma Minik Serrano Frederiksen. Taamaappoq. Kuupi, ilassutissaqarpit tassunga? Maluginiakkama ilagivaat taasiartortut ikittuaraasimasut 54 procent. Suu. Taamaattumik inuit taasisimasut ikittuaraapput. Aajuna 58 procent. Taavalu aappaani 54 procent juulluni. Kisianni taamaakkaluartoq 60 procent angusimanngilaat. Tassa assiliartaannaavoq. Suu. Allatut naluara oqaatigineqarsinnaanersoq. Qulleq 13 taaneqarsimavoq. 0 procentiusaraluarami. Amerlanertigut. Taama. Aamma siornatigut nalunngilara uanga Nanortalimmi Dorissi taaguulluarneqalaartarnikuugaluaqisoq. Siumuminngaanniit. Siumuminngaanneersoq. Tassani takusinnaavara saqquminngilarlugit massakkut. Naluara taaguunneqarsimanersoq kisianni uani qulini siullerni saqqumisuni saqquminngilaq massakkut. Ja. Taamatut aamma Aqqaluaq Biilmann Egede Inuit Ataqatigiinneersoq. Aamma taaguulluarneqartarnikuusoq. Massakkut suli takunngilarput atsia qulini taaguunneqarnerpaat akornanniittartuni. Ja, tassunga killilaariarluta tamatumuuna Siumut katersuuffianut Nuummiittumut nuulaassaagut. Aap, tassa maani Siumukkut.